Se immens vermësst. Misst do net vum nationalen Niveau hier en Input kommen, Incentivë kommen, datt do awer nogerüst gëtt? Ech mengen, Dir verstitt, datt ech als Haut Commissariat à la protection nationale elo net de Spezialist vu Klimaanlage sinn. An ech mengen, dat ass sécherlech een Thema, wat an deene verschiddene Gebaier bestëmmt wäert diskutéiert gi mat deene verschiddenen Direktiounen an deene verschiddene kompetenten Instanzen, déi sech doriwwer wäerte Gedanke maachen. An der Nuecht wär mat deelweis lokalen, awer ganz zolitten Donnerwiederen ze rechnen. Do virdrunner huet d'Cellule d'évaluation des risques intempéries et inondations gewarnt. Wéi schlëmm kéint dat dann elo ginn den Owend? Jo, mir hoffen, datt mer den Owend, ech géif mol soen, mat engem bloen Aen dovukommen. D'Previsiounen, déi mer haut am Laf vum Dag haten, ware relativ rassurant, datt et kéint zu Donnerewiedere kommen, mee se missten awer an engem Ausmooss sinn, dat net net ze vill staark an net ze vill schlëmm wäert sinn, an dat hoffe mer op jiddefalls. Mir behalen awer d'Situatioun weider am am Bléck, a wann dat sech giff evoluéieren am Laf vun der vun der Nuecht, bleiwe mer permanent e Kontakt tëschent Meteolux a virun allem och de Pompjeeën, fir dat ze preparéieren. Wéi eng preventiv Mesuren rots Der trotzdeem de Leit? Jo, ech mengen, dass gesonde Mënscheverstand, wéi mer alleguer wëssen, wa wa sou Donnerwiedere kommen no engem schlechten, no engem schéiner, no enger schéiner Period, passe mer alt bëssen op, wat mer doheem op der Terrass stoen hunn a mir probéiere vläicht verschidde Saache erauszehuelen oder eranzesetzen, déi mer, déi net kënne fortfléien, wann et dann zu e bësse Wandstéiss giff kommen. Guy Bley, villmools Merci fir de Besuch am Studio den Owend. Merci Iech. An d'Gespréich hu mer am Virfeld opgeholl. Enorm Hëtzt a laang Dréchent, dat ka fir de Geméis an Uebstubau sécherlech net vu Virdeel sinn, oder dach? D'Lynn Cruchten huet bei engem Geméisproduzent an Händler um Maart nogefrot, op wat et ukënnt fir Uebst a Geméis gutt duerch d'Canicule ze bréngen. Si sinn definitiv d'Gewënner vun der Canicule. Tomaten a Concomberen hunn d'Sonn extra gär, brauchen awer trotzdeem e Schietnetz an der Zär fir net z'iwwerhëtzen. Aner Kulturen hunn et bei esou Wieder, wéi mer et d'ganz Woch iwwer erlieft hunn, méi schwéier. Dat Schwieregt ass d'Fräiland Noplanzung, déi ee elo setzt am Summer. Et ginn elo klassescherweis nach vill Porrette gesat, Kabesse gesat, et gi Summermuerte geséint, et ginn An anere Betriber ginn och Dausende vun Zalote lo an de Buedem gesat. An fir déi, dass déi sech kënnen etabléieren an deene Konditiounen, ass eng gréisser Challenge op alle Fall. Datt Planze vill Waasser brauchen ass evident, ma dat heescht net, datt ee soll domat iwwerdreiwen. Dat gëllt och fir Hobbygäertner. Wann der Saachen am Gaart hutt, déi schonn etabléiert sinn, mir schwätzen do vun Zaloten, déi an hirem hallwe Liewe sinn, Muertereien, déi schonn gesond do stinn, Är Porretten, Är Zwiwwelen, wat och ëmmer der am Gaart hutt, gitt lues mam Waasser ëm, well et ass fir d'Planz vill méi einfach sech ze reguléieren fir dat wat se huet. Da stellt se hiert Wuesstum an, si mécht quasi zou, si verpompelt net vill Waasser, si iwwerlieft dat besser wéi wann der hir elo virgaukelt et wier esou gutt an dir geheit se voll mat Waasser. Grad och op grousse landwirtschaftleche Flächen mat plakege Biedem, déi vill mat Maschinne beaarbecht ginn, wieren Hëtzt, Dréchent an dann vill Waasser op ee Coup schwéier ze geréieren. D'Waasser wat een opbréngt ass ebe vill méi séier erëm fort, et geet manner bei d'Planzen erof an wann ee vill Waasser opbréngt an et gëtt direkt vun uewe erëm förmlech gegrillt, huet een direkt eng Matt, déi erëm verlaangt déi Membran quasi ze briechen. De Max a seng Equipe maachen an hirem Gaart dofir keng Buedembeaarbechtung, mam Resultat, datt méi Kuelestoff am Buedem gebonne bleift an dësen och méi kontrolléiert säi Waasser kann un d'Planzen ofginn. Dësen Ubauprinzip verlaangt allerdéngs vill Handaarbecht. Sou kann een net mat enger Maschinn schaffen, net hektarweis schaffen. Et kann een, mee dann brauch een éischter vill kleng Maschinnen an et brauch een trotzdem relativ vill Leit a vill Hänn, déi déi kleng Maschinnen an awer vill Handaarbecht un den Dag leeën. Héich Temperaturen a prall Sonn sinn awer net eleng um Feld eng Erausfuerderung. Och um Maart mussen Uebst a Geméis geschützt ginn, fir méiglechst frësch ze bleiwen. Les pommes ça va, les oranges tout ça, mais tout ce qui c'est salade, les légumes surtout, ça ça abîme un peu plus, mais nous on fait les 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 forces maximum pour avoir tout froid. Ils s'abîment beaucoup, oui, les salades surtout. Wir holen das ganz frisch aus dem Kühlhaus raus, geerntet en en Abend vorher. Wir kühlen, wir versuchen im Auto immer alles abzudecken. On a laissé de l'eau dedans, comme ça les plantes ils puissent refroidir, tu vois. Et en même temps, ils sont tout le temps arrosés. C'est la seule solution qu'on a. Le reste, voilà, il faut attendre que ça vienne des jours meilleurs pour au moins pas trop chaud, mais un, un peu de diminution de la chaleur, ça, ça va aider quand même. Déi nächst Woch kënnegt sech jo manner waarm un. De Geméisproduzent weist awer nach drop hin, datt Planzen Sonn an héich Temperaturen an der Reegel besser ewechstiechen, ewéi staarke Wand an Donnerwiedere mat Knëppelsteng. Déi géifen dacks méi grouss Schied op de Felder a Gäert hannerloossen. Den Impakt vun der aktueller Canicule an dem Klimawandel op eist Gewässer ass ee vun de Sujeten haut am Sonndesinterview mam Hydrolog Laurent Pfister. De richtegen Impakt vun der Canicule géif een eréischt an de nächste Woche gesinn. Op den éischte Bléck schéngen eis Flëss a Baachen dat nach gutt ewech ze stiechen. De Laurent Pfister relativéiert dat awer am Gespréich mam Pierre Weimerskirch. Duerch déi extrem Hëtzt hunn an de leschten Deeg vill gelidden. D'Peegele vun de Baachen a Flëss sinn awer nach net am roude Beräich. Wat mer elo scho gesinn, dat ass d'Temperatur, déi an d'Lut geet, och am Waasser selwer, Sauerstoffgehalt, deen erofgeet, well d'Fliissgeschwindegkeet ofhëlt, wat natierlech dann och net gutt ass fir all d'Liewewiesen, déi an oder ronderëm d'Waasser existéieren. De Laurent Pfister beschäftegt sech zanter 3 Joerzéngte mam Waasser. Szenarie fir Lëtzebuerg goufe scho viru 25 Joer berechent. Wou ee gesinn huet, datt mer géinge lues a lues an e mediterrant Klima erarutschen. An dat ass dat, wat mer gesinn. An eigentlech ass do leider e bësselche vill Zäit mëttlerweil vergaangen, wou een hätt eventuell déi eng oder déi aner Saach scho kënnen an Ugrëff huelen, datt mer wéinstens besser virbereet wären. Als klengt Land kéint ee global net vill um Klimawandel änneren, et hätt een awer d'Méiglechkeet sech besser ze adaptéieren, fir d'Auswierkungen ze reduzéieren. Beim Fuerschungsinstitut ginn nieft meteorologeschen Daten och beispillsweis Daten, wéi d'Beem Waasser verdonsten, gemooss. An dat hei am Labo. Zil ass et, den natierleche Waassersystem besser ze verstoen. Lëtzebuerg hätt duerch de ville Sandsteen am Buedem e Virdeel. Do gëtt d'Waasser gefiltert an och gespäichert. An awer géif duerch d'Ekonomie an d'Bevëlkerungswuesstum méi Waasser gebraucht ginn. Soudass mer awer op dee Punkt kommen, wou mer fréier oder spéider eis musse méi Gedanke maachen, wéi mer vläicht och kënnen vläicht Waasser zeréckgewannen, net einfach alles direkt an d'Kläranlag a vun do aus an d'Baach. Do ginn et och vill aner Méiglechkeeten, fir e bësselche méi spuersam an nohalteg mam Waasser ëmzegoen. Am Sonndesinterview huet de Waasserfuerscher och erzielt, wou d'Passioun fir déi wäertvoll chemesch Verbindung H2O hierkënnt. Detailer fannt der op rtl.lu. An aus Aktualitéitsgrënn schalte mer elo op Mamer. Do gouf nämlech de Championnat an de Stroossecourssen am Vëlo haut gefuer. Bei den Hären koum et do zu Diskussiounen iwwert de Podium. Tom Flammang, wat fir eng Decisioun ass dann elo gefall? Jo, schéine gudden Owend nach eng Kéier hei vu Mamer. D'Decisioun ass déi, dass den Arthur Kluckers, also dee wou als éischten iwwer d'Ligne d'arrivée gefuer ass, dass deen och Champion gëtt. Also no Mäerzeg d'lescht Joer eng zweet Kéier hannerteneen dann de Championstitel fir den Arthur Kluckers, dat virum Mathieu Kockelmann an dem Mats Wenzel. Kommt mir kucken eng Kéier deen ëmstriddene Sprint eis un. Et ass esou, dass do e ganze Peloton zesummekomm ass an dass den Arthur Kluckers do relativ wäit eriwwer komm ass op déi rietse Säit. An de Mathieu Kockelmann, dee wollt am Fong do nach laanscht an do war d'Dier definitiv zou. Et ass esou, datt do och esou eng S-Kéier virdru war an datt ee wäit erausgedroe gëtt. An d'Arrivée, déi war jo scho kuerz virun hallwer 7. Dat heescht, et ass hei nach laang diskutéiert ginn. Virdrun am Sportjournal, do war mer nach net fixéiert, do wousste mer just, wie bei der Elite sans contrat gewonnen huet. Mee elo virun e puer Minutte war hei de Podium an den Arthur Kluckers, dee stung also ganz uewen. De Mathieu Kockelmann, dee gewënnt Sëlwer. An d'Bronzemedail, déi ass fir de Mats Wenzel. Domadder ginn dës Championnater dann hei zu Mamer op en Enn. Gëschter ass net gefuer ginn. Wéini déi Courssen nogeholl ginn, vun de Masters, vun den Débutants a vun de jonke Kategorien, dat gëtt elo bestëmmt ganz séier decidéiert. Mee op jidde Fall war et de Mëtten eng ganz interessant Course, déi e bësse gekierzt gi war. Dat op 143 Kilometer, een Tour manner, et sollten der 160 sinn, mee et sinn der elo 143 Kilometer gefuer ginn, wéinst de Wiederkonditiounen. An et war immens spannend mam Arthur Kluckers also, deen definitiv Lëtzebuerger Champion ass. Villmools Merci dem Tom Flammang op Mamer. Am Neumannspark um Lampertsbierg gouf de Mëtteg de méi wéi 8.000 muslimesche Männer a Jonge geduecht, déi wärend dem Bosniekrich am Juli 1995 zu Srebrenica ëmbruecht goufen. Déi bosnesch Stad war deemools vun de Vereenten Natiounen als Sécherheetszon deklaréiert. De Massaker gouf vum Internationale Geriichtshaff virun e puer Joer als Genozid unerkannt, huet de Premier Luc Frieden a Presenz vum bosneschen Ausseminister an de Mamme vu Srebrenica ervirgehuewen. Ni méi! Dofir misste mer eis op en Neits engagéieren. Oui, disons-le toujours, plus jamais! croyons dans les valeurs de l'Europe, les valeurs de liberté, de paix, de droits de l'homme, valeurs qui sont qui devraient être universelles mais qui sont certainement celles de l'Europe et donc nous accompagnerons aussi et nous soutenons aussi cet effort de la Bosnie-Herzégovine vers l'Union européenne qui est ce symbole de ces valeurs auxquelles nous croyons si fort. Bei Nanzeg ass de Moien e klenge Fliger mat 11 Persounen dran verongléckt. Vun de Leit u Bord huet keen d'Accident iwwerlieft. D'Maschinn war kuerz nom Start erofgefall. De Petz Bartz huet d'Detailer a weider Auslandsnoriichten. Si sollten hiren éischte Sprong mam Fallschierm maachen, mee et wor net dozou komm. 5 Fallschiermschüler si géint 11 Auer de Moie mat hire 5 Moniteuren an dem Pilot déidlech verongléckt, direkt nieft den Haiser vun den Awunner vun der klenger Uertschaft Tomblaine bei Nanzeg. Um Buedem ass keng Persoun zu Schued komm, mee d'Aenzeie mussen natierlech psychologesch betreit ginn. On l'a vu tout de suite que c'était plus que voilà qu'ils étaient tous morts sur le coup quoi. Il y avait pas de il y avait pas de ça bougeait pas et on voyait bien que le choc avait été violent pour euh, pour qu'il y ait des survivants. Villfachs woren och Frënn a Famill vun den Affer op der Plaz fir sech déi geplangte Spréng mam Fallschierm unzekucken. Elo leeft eng Enquête fir d'Ursaach vum Accident erauszefannen. A Venezuela ass de Bilan vun den Doudesaffer no den zwee Äerdbiewe weider an d'Luucht gaangen. D'autoritéite schwätze vu 1.430, déi d'Naturkatastroph net iwwerlieft hätten. Mee nach ëmmer geléngt et de Rettungsekippe Leit aus dem Chaos an der Zerstéierung erauszehuelen, an där si zanter e Mëttwoch gefaange woren. Am Noen Osten geréit déi theoretesch Wafferou tëscht Iran an den USA, déi virun zwou Wochen ënnerschriwwe gouf an nach ëmmer besteet, nom 4 Méint ale Krich ëmmer weider ënner Drock. Teheran attackéiert Ziler a Kuwait an a Bahrain, well Washington sech net un d'Ofkommes hält, Iran d'Kontroll iwwer d'Strooss vun Hormus z'iwwerloosse wéi virgesinn. Amplaz ze deeskaléieren, kënnt aus dem Wäissen Haus via Tweet d'Menace vun enger Verschäerfung vun der Gewalt. Op engem Sommet vun der NATO de siwenten an aachte Juli geet et ëm déi militäresch Hëllef fir d'Ukrain. Rieds geet drëms, datt 70 Milliarden Euro fir Kiew sollen zesummekommen, fir dem Land seng Verdeedegung an de Schutz vu senger Zivilpopulatioun. De lénkspopulistesche slowakesche Premier Robert Fico, en enken Alliéierte vum Putin, huet awer elo bekannt ginn, datt hien senger Delegatioun mat op de Wee ginn huet, fir aus all Plang fir Militärhëllef fir d'Ukrain erauszebleiwen. D'Hëtztwell geet op en Enn. A Frankräich zitt d'Bilan, Zanter dem 18 Juni huet d'Zuel vun den Interventioune vun de Rettungsdéngschter ëm 20 Prozent zougeholl. Op de wäermsten Deeg, vum 24. Bis gëschter, wor et esouguer eng Hausse vu 40 Prozent. Il y a une surmortalité de 1000 qui pourrait être imputable à, imputable à, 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 à la canicule. Euh, je crois qu'il donne également le détail du entre le 24, 25, 26, en insistant sur le fait que ces données ne sont pas consolidées, hein, ça, ça résulte des remontées électroniques. Voilà, donc moi je suis extrêmement prudent là-dessus, c'est la ministre de la Santé qui, qui, qui communique, mais effectivement, il y a une surmortalité qui est liée à la canicule, c'est évident. Bannent de nächste Wochen ass zu Belgrad mat engem Récktrëtt vum ëmstriddene serbesche President Aleksandar Vucic ze rechnen. No 18 Méint Studenteprotester géint d'Korruptioun vum Regime zitt de Staatschef déi Konsequenzen, déi vun Ufank un verlaangt goufen. Mee Observateure warnen, duerch säi Récktrëtt elo kéint seng sougenannt progressiv Partei virgezunnen Neiwale gewannen a fir hien wier domat de Wee fräi fir d'Mandat vum Premier. Déi eng hunn dës Woch iwwer de Schied an Ofkillung gesicht, déi aner no gudden Affären an de Geschäfter. E Mëttwoch nämlech war den Optakt vun de Summersolden an haut hat ee mam verkafsoppene Sonndeg an der Mierscher Braderie nach eng zousätzlech Geleenheet, fir de Kleederschaf mat neie Summerstécker opzefrëschen an aner gutt Affären ze man. D'Lynn Cruchten mat engem Stëmmungsbild. Déi Mierscher Braderie fält ëmmer zesumme mam éischte Weekend vun de Summersolden. Da gëtt fir Animatioun gesuergt an op de Stänn an de Stroosse ginn d'Leit mat Schmuck, Deko, Kleeder an Iwwerraschungskëschte gelackelt. All Joers komme mer eng Kéier erof, mer maachen en Tour hei zu Miersch. Domadder kënne mer och déi lokal Geschäfter ënnerstëtzen an och déi lokal Bräich einfach weiderféieren an déi erliewen. An e puer Schnäppecher maachen, wa méiglech. D'selwecht, jo, Brëll, Kanner hu lo grad och eppes kritt, jo, voilà. Mir hunn nach net vill gesinn, mee mir kucke lo mol nach e bëssen, ob mer nach eppes fannen. Ganz éierlech, wat elo d'Solde betrëfft, éischter sinn ech dann online ënnerwee. Et ass warscheinlech de Punkt, wou wierklech de Commerçanten trëfft. Et ginn awer och Leit, déi ëmmer nach léiwer selwer an d'Buttiker ginn, fir ze kucken, unzepaken, Produiten ze teste respektiv unzemoossen. A reduzéiert Wuere géifen och ëmmer nach unzéien. Fir d'Geschäftsleit aus der Kleederbranche zum Beispill sinn d'Solden eng wichteg Aktioun, fir den ale Stock lasszeginn An d'Keess nees ze fëllen, fir déi nei Kollektiounen ze bezuelen. Et war sécherlech eng schwéier Saison, vill Faktoren. Elo zum Schluss war natierlech d'Hëtzt, déi e bëssen eng Stréch duerch d'Rechnung gemaach huet, déi huet elo dominéiert, och den Ufank vun de Solden. Dowéint ass et haaptsächlech esou, datt nach grousse Stock do ass, sinn nach all Gréissten do quasi. Also et fënnt een nach wierklech wat ee sicht an et mécht ee elo eng gutt Affär, well d'Präisser elo extrem niddereg sinn. Klimatiséiert Akafszentren hu sécherlech vun der Canicule profitéiert. Och hei si Solden a Shoppen um Sonndeg méiglech. Mer haten de Mëtten net vill ze dinn, do si mer alt heihinner komm. 't ass agreabel, 't ass net ze waarm, 't reent net an e puer Klengegkeeten hu mer kaaft. On habite juste à côté et du coup bah qu'il y ait les soldes c'est hyper pratique quoi. Ech kucken ëmmer e bëssen wat an de Solden, ob gutt Promotiounen do sinn, haaptsächlech bei de Summersaachen, do sinn och méi Saachen déi passen, da kritt ee Loscht fir virun der Vakanz nach e puer Saachen ze kafen. On est venu spécialement pour la prom de sa sœur, ma petite a eu son bac et donc on a acheté une robe pour la prom et des chaussures. Vun zwou bis 6 Auer haten haut vill Geschäfter op. D'Soldeperiod dauert nach bis den 18 Juli. An esouwäit fir de Journal. Ofkillung a Siicht, d'Valérie Wagner huet d'Detailer elo gläich an der Meteo. Iech nach en entspaanten Owend an ee gudde Start an déi nei Woch. Äddi a bis geschwënn. Hei ass d'Mus vun der Geschicht. Hire Papp, den Zeus, huet si zur Wiechterin vun der Vergaangenheet gemaach. Mee enges Daags, wéi si es genuch hat mat der festgefuerener Welt, huet si eppes komplett Neies erschaf an hirem eegenen Numm, Clio. Den neie Renault Clio gëtt et och als Bensinner vu 17.850 Euro un. Reservéiert Är Testfaart! Sécher fuere fänkt u mat enger gudder Siicht. Loosst Är Fënster flécken oder ersetzt se bei Carglass a kritt elo eng gratis elektresch Pompel. D'Dänzerin a Choreographin Anne-Mareike Hess krut 2015 de Lëtzebuerger Danzpräis. An engem eemolegen Documentaire weist d'Danzkritikerin Marie-Laure Rolland, wéi hiert Stéck Dreamer entstanen ass. E Kreatiounsprozess, dee bal zwee Joer gedauert hat. It's a way like giving birth to something. It is definitely something that we have been like, you know, cooking, a lot of questioning and should it be like this or like that or how can we and blah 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 and now finally we can share them. Anne-Mareike Hess, Le corps en état d'urgence, dëse Méindeg um 7 hei op rtl an op rtl Play. Gëschter stung ech nach an de schéinen Wéngerten op der Wurmer Köppchen, haut zréck am Studio, wou et e gutt Stéckchen méi kal ass. Gudden Owend beim Wieder. Jo, gëschter koum et dann awer zu engem neie Rekord, dat op der Statioun zu Réimech mat 41,4 Grad. Dat ass déi héchsten Temperatur, wou jee zu Lëtzebuerg gemooss gouf. Jo, duerch d'Hëtzt vun haut an och natierlech an de leschten Deeg ass vill Energie an der Atmosphär. Meteolux huet eng Alerte erausginn. An der Nuecht an och bis muer de Moie kann et zu lokale kräftegen Donnerwieder kommen. D'Temperature wäerten dann awer ofkillen, dorobber freeë mer eis alleguerten. Muer leien déi tëschent 24 a 27. 26 Grad, 25 bis awer nach eemol 30 Grad den Dënschden an dann Temperature ronderëm 25 Grad vun e Mëttwoch bis de Freiden. Jo, och den Owend kann schonn zu lokalen Donnerwieder kommen. Aktuell rechnen d'Modeller dann awer fir déi zweet Hallschent vun der Nuecht kräfteg Donnerwieder aus. Déi kommen aus Westen an d'Land eragezunn mat grousse Reenquantitéiten. Och Stuerm ka mat dobäi sinn a Knëppelsteng. D'Temperature ginn erof bis op 17 Grad zu Wolz, 19 Grad zu Ettelbréck an 21 Grad zu Schengen. Muer de Moie geet dann nach deels onbestänneg lass, do zéie lescht Donnerwieder aus dem Land eraus. Och déi kënnen nach eemol kräfteg ausfalen. Nomëttes geet da gréisstendeels roueg virun, ee Mix aus Sonn a Wolleken bei agreabelen Temperaturen vun zum Beispill 27 Grad zu Ettelbréck, et bleift also summerlech, an 28 Grad zu Schengen, jo 23 Grad zu Ëlwen. De Wand, dee bréngt da muer Spëtzte mat vun bis zu 25 Kilometer an der Stonn. Déi Deeg dono si guer net esou onfrëndlech, ee Mix aus Sonn a Wolleken, déi eng oder aner Schauer ass net auszeschléissen. Jo, wéi gesot, d'Temperature leien an engem agreabele Beräich, 25 Grad de Mëttwoch, 24 Grad dann den Donneschden an de Freiden. Merci fir d'Nolauschteren, e ganz schéinen Owend gewënscht, e gudde Start an déi nei Woch a muer ass d'Joëlle fir Iech do. Verpasst kee Match mat Pop TV a Pop TV Go! A profitéiert elo vun engem Joer gratis Pop TV. Kuckt d'Konditiounen op poptv.lu. E Waasser vun onvergläichlecher Rengheet. Lodis, Mineralwaasser aus der Äiszäit. Wat ee Match! Dat do gëtt ee Fräistouss! Wat ee Goal! D'Emotioune kachen iwwer! 21 Etappen, 3.333 Kilometer, déi 113. Editioun vum Tour de France. De grousse Favorit heescht Tadej Pogacar. Wie kann dem Sloween d'Liewe schwéier maachen? A wéi schloen sech déi Lëtzebuerger Coureuren den Tour de France 2026? Tadej Pogacar ass e Vainqueur, Kim. Vun e Samsdeg, 4 Juli un, all Dag live op rtl an rtl Play. Fir Är Miwwel an Är Kichen braucht Dir eng professionell Ekipp. Miwwel Thill an Österreicher. Schéine gudden Owend fir de Sport um Sonndeg. Haut mam nationale Championnat am Cyclissem an dem Grousse Präis vun Éisträich an der Formel 1. Ma virun der Formel 1 Course ass och déi drëtt Manche vum Porsche Supercup gefuer ginn. Mat um Depart natierlech de Lëtzebuerger Chester Kieffer, deen an den zwou éischte Courssen all Kéiers an d'Top Ten gefuer war. Den Tom Nolz resuméiert eis Course vun haut a seet eis och, wou den Chester Kieffer gelant ass. Bei 30 Grad an ouni Klimaanlag oder gekillte Gilet gung et op déi 18 Ronnen um Red Bull Ring zu Spielberg. Aus der éischter Rei gestart konnten déi zwee Rookien Paul Coopé an Andrea Bristot hir gutt Positioun awer net ëmsetzen, schlecht duerch déi éischt Kéier komm an no der drëtter Kéier waren déi zwee Lechner Autoe vu Marcus Amand a Robert de Haan vir. De Lëtzebuerger Chester Kieffer war vu Startplaz 6 an d'Course gaangen an hat am Duerchernee vun der éischter Ronn zwou Plaze verluer. Duerno waren d'Positioune souwäit bezunn, bei der Hëtzt huet et gegollt d'Pneuen um Liewen ze halen, bis an der zweeter Hallschent vun der Course den De Haan sengem Teamkolleeg ëmmer méi no komm ass. Um Enn huet et awer keng Attack, mee just en Ausrutscher vum Amand gebraucht, fir den Hollänner a Féierung ze bréngen. Den Chester Kieffer houng iwwerdeems weider hannert dem Championnatsleader Theo Oeverhaus fest a krut keng wierklech Geleeënheet, richteg unzegräifen. Den Amand sollt zwou Ronne viru Schluss dunn och nach e Platte kréien, ass awer weidergefuer a gouf um Enn deen Zwieleften. De Robert de Haan konnt dogéint virwech fueren an eng Heemvictoire feieren, seng éischt fir déi éisträichesch Lechner Ecurie. Plaz zwee war fir dem Kieffer säin Teamkolleeg Flynt Schuring virum Andrea Bristot, deen dono awer nach eng 5 Sekonne Strof krut an doduerch seng Plaz um Podium verluer huet. Profitéiert huet dovunner de Südafrikaner Keagan Masters fir mat op de Podium ze klammen. Bei de Rookien blouf den Italiener trotzdeem op Plaz eent, virum Chester Kieffer, dee bis elo an all Manche vum Supercup op de Podium vun de Rookië komm ass. Nächste Laf an 3 Wochen zu Spa-Francorchamps. Jo, mir kommen dann eriwwer bei d'Formel 1, well och do gouf de Grousse Präis vun Éisträich gefuer, dat zu Spielberg. Mat dobäi, op mannst an der Kommentatorekabinn, den Tom Hoffmann. Gudden Owend, Tom. Gudden Owend, Jeff. Jo, mir hunn eis am Fong op eng spannend Course gefreet. Ech behaapten awer emol, esou Mëtt der Course konnt ee bëssen erausliesen oder virausgesinn, wéi et da giff ausgoen. Den George Russell, deen haut eng ganz, ganz wichteg Victoire och aus senger Siicht gefeiert huet. Jo, virun allem fir de Momentum erëm bëssen op seng Säit ze kréien. En hat jo elo keng einfache Weekend an hat immens vill Pech. Dëse Weekend hat e Chance an der Qualifikatioun. En huet jo do ënner gielem Fändel, soen ech emol, am leschte Secteur awer nach konnte Pole Position realiséieren. Mee ënnert dem Stréch huet e wierklech do Punkte gutt gemaach. Um Enn sinn et elo nach 40 Punkten Differenz am Weltmeeschterschaftsklassement. An et gesäit wierklech aus, wéi wann en déi Form elo erëm bëssen erëmfënnt an der Europasaison, fir do Punkten opzehuelen. Mee wat d'Course ugeet, jo, et huet een sech wierklech e Spektakel erwaart. Zu deem koum et net. Et war méi eng eng strategesch Course, wou bei deenen aneren d'Rechnung opgaangen ass a bei deenen engen net. Dorobber komme mer e bësse méi spéit ze schwätzen. Komm, mer loossen eis als éischt nach iwwert den Zweetplazéierten och e puer Wierder verléieren, de Max Verstappen, deen haut gewisen huet, dass mat him awer ëmmer nach ze rechnen ass a sou enger Course wéi dat doten. Et ass éischtens emol immens schwéier, laanscht hien ze kommen an hien ass extrem aggressiv nach ëmmer, do huet en näischt verléiert. Nee, dat sécher net. A virun allem huet och gehollef, dass Red Bull en Update matbruecht huet. Si hunn hiren Auto verbessert. Si hu quasi e ganz neien Auto an d'Garage gerullt an dat huet ee gemierkt, dass se do an der Qualifikatioun e puer Problemer haten, fir an eng gutt Ausgangspositioun ze kommen. Mee an der Course huet e wierklech säi ganzt Talent bewisen a virun allem hu sech och net forcéiere gelooss vu Ferrari, fir do op eng Dräistopp-Strategie ze goen, wat Ferrari jo probéiert huet. An dat ass beim Max Verstappen mat der Zweestopp-Strategie eigentlech relativ relativ gutt opgaangen. Mee an der Course-Performance si se relativ gutt. Och den Isack Hadjar huet sech no vir gekämpft. Dat heescht, den Auto funktionéiert an der Course. An do muss een halt elo eben ofwaarden, wéi déi nächst Coursse lafen an ob Red Bull och déi Form confirméiere kann. Also bei Red Bull dierf ee gespaant sinn, bei Ferrari ware mer et och alleguerten, wann een éierlech ass, ob ee elo pro oder kontra Ferrari ass. Et huet jidderee gehofft elo no deem leschte Grand Prix, datt dat esou och virun allem vum Lewis Hamilton halt nees eng Chance ass, fir vläicht nach eng Kéier zeréckzekommen an de Kampf. Do gouf een haut elo bësse gebremst, op d'mannst wat déi Erwaardungen ugeet. Bon, gebremst ass nach léif ausgedréckt. An ënnert dem Stréch gouf een eigentlech enttäuscht, wëll wann ee gesäit, dass se vun de Positiounen 2 an 3 an d'Course ginn an ënnert dem Stréch just op de Positiounen 5 an 8 ukommen, dat ass eigentlech net Ferrari würdeg, wëll si war wierklech an enger ganz gudder Positioun hei Punkten opzehuelen. Mee de Frédéric Vasseur huet no der Course gesot, dass een do eng relativ aggressiv Strategie gewielt huet, fir eben u Mercedes drun ze bleiwen a virun allem och McLaren hannert sech ze halen. An ënnert dem Stréch ass déi Rechnung net opgaangen an dat war wierklech enttäuschend, well och beim Lewis Hamilton een déi Euphorie halt e bësse gespuert huet no deem leschte Grand Prix. Mee et ass wéi esou dacks am Sport, heiansdo probéiert een eppes, da geet et gutt, da gesäit een natierlech gutt aus. Haut ass et schif gaangen, mee dat ass halt esou. Ënnert dem Stréch léiere se draus an ech denken, datt se dat déi nächst Course da besser wäerte maachen. Jo, an en plus d'Saison ass jo nach immens laang. Et huet een och gemierkt, si hunn sech op d'mannst getraut, mol eppes anescht ze maache wéi d'Konkurrenz. Wann een elo de grousse Favorit hëlt, Mercedes natierlech vir ewech, den George Russell gewonnen, Kimi Antonelli op déi drëtte Plaz, deen ass also nach souverän virop. Jo, wéi hues de Mercedes de ganze Weekend iwwer gesinn? Richteg staark. Also dat war déi Ecurie, déi ze schloe gëllt. War elo e bëssen iwwerraschend, wann een de Verlaf vum Weekend kuckt, dass de Russell um Enn dann och ganz uewen um Podium steet, well de Kimi Antonelli war de Weekend iwwer ganz, ganz dominant an de fräien Trainingen, war permanent mat virbäi. Hat nu mol ebe Pech an der Qualifikatioun, well en am leschte Secteur déi giel Phas do bëssen ënnerschat huet, huet seng Ronn eigentlech ofgebrach, den George Russell net, an ass ënnert dem Stréch vun der véierter Plaz an d'Course gaangen an ass um Enn nach Drëtte ginn. Méi war wierklech net dran, well muss een op deem Circuit einfach vun der éischter Startrei starten, fir iwwerhaapt mol eng Chance ze hunn ze gewannen. Mee den Kimi Antonelli huet de Maximum erausgeholl an dat ass och wat ee muss maachen ënnert dem Stréch, fir dann um Enn vun der Saison och Weltmeeschter ze ginn. Jo, et ass jo och esou, et wär e bëssen utopesch ze mengen, datt de Kimi Antonelli elo op eemol all Course géif gewannen an do en Duerchmarsch géif maachen. Wat mengen ech fir hien och wichteg ass, ass fir einfach net auszefalen, also datt een déi technesch Problemer op der Säit léisst oder och en eegene Fuerfeeler. puer Feeler, dass et einfach wichteg ass, ëmmer an den éischten 3 mol unzekommen, op d'mannst dat, well d'Avance huet e jo u sech. Jo, et si lo 40 Punkten. Virun der Course waren esouguer zwou Victoiren, wou en Avance hat, wann en dann ausgefall wär. An dann hätt de Russell jo eigentlech theoretesch och nach misste gewannen. Also dat wier dann natierlech dat Szenario, wat de Russell da gebraucht hätt, fir den Ecart op de Kimi Antonelli ze reduzéieren. Mee ënnert dem Stréch ass den Antonelli nach ëmmer weiderhin an enger gudder Ausgangspositioun. A wa mer och kucken, d'Summersaison, d'lescht Saison, de Kimi Antonelli just 3 Punkte gesammelt. Bei dëser Saison ass et jo elo esou, datt e Monaco gewonnen huet an och bei dëser Course ebe Punkte gesammelt huet. Dat heescht, déi Form ass och erëm besser. En huet esou en Iwwergangsjoer gehat an de Kimi Antonelli ass wierklech ganz gutt ënnerwee. A fir de Russell gëtt et net evident, deen Ecart nach reduzéiert ze kréien. Dowéinst war et haut ëmsou méi wichteg, déi Victoire do ze feieren an och esou souverän ze reagéieren. Jo, du hues de Momentum virdrun ugeschwat. Wann ee elo no vir kuckt, geet elo relativ séier fir den nächste Grand Prix, also d'nächst Woch schonn Silverstone. Wat kënne mer eis do erwaarden? E bëssen anere Circuit wéi dat dote elo? Jo, éischtens mol en anere Circuit an och erëm en anere Circuit a puncto Energiemanagement, well dat, wat mer elo an deene leschte Courssen net gesinn hunn, war de sougenannte Superclipping, dat heescht, wou se d'Energie erëm missten haushalten. Dat wäert zu Silverstone nees de Fall sinn. An et ass e Sprintweekend, dat heescht just ee fräien Training, ier et dann an eng Qualifikatioun geet. An do kann mol sinn, dass de um falsche Fouss erwëscht gëss. Dat heescht, och an der Course selwer kann ee sech erwaarden, dass heiansdo méi Tempo erausgeholl gëtt, wéi een dat soss gewinnt war mat der neier Reegel. Jo, oder dass verschidde Kéiere rëm méi lues gefuer ginn, wéi dat elo bei der bei der leschter Editioun oder virun engem Joer nach de Fall war, well se einfach do mussen d'Energie recuperéieren. Mol kucken, wéi d'Formel 1 reagéiert. Si hu jo mol dacks gesot, dass se do verschidden Energierückgewinnungen e bëssen reduzéieren, fir einfach dee Superclipping, einfach e fuerchtert Wuert eigentlech, wann een dat, wann een dat héiert, fir dass dat einfach reduzéiert gëtt. An, jo, dat probéiert d'Formel 1 ze maachen. Ob déi Rechnung dann och ënnert dem Stréch opgeet, dat musse mer dann zu Silverstone kucken. Maja, dat kucke mer eis dann nächste Weekend un. Merci Tom fir de Besuch am Studio. Jo, mir maachen eng kuerz Paus an da komme mir eriwwer ënnert anerem bei den Trail des Mines an de Championnat am Cyclissem. Team Lëtzebuerg, zesummen een Zil. Weess de wat, ech muss der eppes soen. Du gëss Boma! Fir déi Momenter, déi wierklech zielen. Entdeckt de Volvo EX90, denkt un Är Sécherheet an un déi vun Äre Léifsten. Jo, wann een déi lescht Woch eraus lafe war, huet een dat scho bal missten wéinst den héijen Temperaturen relativ fréi moies maachen. Haut war déi véierten Editioun vum Trail des Mines, eng Course, déi iwwert e ganz spezielle Site am Süde vu Land geet. Deemno konnten d'Leefer sech drop freeën, op Plazen ze kommen, déi ee soss net esou einfach gesäit. Bernd Thill. Eng Rucksäck hei spillen eng wichteg Roll beim Minettstrail. Dozou méi e bësse méi spéit. Schonn annerhallwe Mount virum Depart war de Minettstrail ausverkaaft. Aus Sécherheetsgrënn däerfen net méi wéi 700 Leefer deelhuelen. De President vun der Organisatioun kann sech de Luxus leeschten, hei selwer matzelafen. D'Ekipp ass arodéiert, ëmmerhin déi selwecht wéi déi, déi d'Mammutsorganisatioun, den Escher Kulturlaf, geréiert. An och zu Rëmeleng ass d'Entdecke vu kulturelle Plaze keen eidelt Wuert. De President huet festgestallt, dass en eng schwéier Streck gezeechent huet. Jo, si ass wierklech usprochsvoll duerch de Minett, mee och ganz schéin duerch déi al Tagebaugebidder, duerch déi Minièren, duerch d'Minn Cockerill, hei duerch, duerch d'Carrière vun der Cimenterie. Saachen, wou d'Leit u sech am Alldag net kënnen hin, déi brénge mir hei mat an d'Course. An da si mer erëm bei de klenge Rucksäck. Do sinn en Helm, eng Lut an eng Jackett dran, déi d'Leefer matbruecht hunn. Et geet awer net nëmmen duer, fir se derbäi ze hunn, mee se muss och liichten an dat gëtt kontrolléiert. Do si se och Gott sei Dank streng an dat ass och mat Recht, datt se do kontrolléiere fir datt jidder all Leefer wierklech déi Sécherheetsmoossnamen do anhält, jo. An dann däerf een eran an dee spannenden Deel vum Trail, nämlech an d'Minn. An do ass et plazeweis stackdäischter. D'Jackett ass fir den Temperaturënnerscheed geduecht. Wuel war et haut net grad esou waarm wéi gëschter, awer ëmmerhin nach ëm déi 30 Grad an an der Minn sinn et der 10. Dobaussen déi ganz Zäit extrem waarm, am Bësch e bëssen ofgekillt an dann esou en Kilometer virun der Minn spiert ee schonn de kale Wand eng Kéier kommen. War richteg kal an der Minn, mee et ass awer gaangen, wann ee bëssen unzitt, also et war war top. Och fir déi Rëmelenger selwer en eemolegt Erliefnis, wéi fir de Papp an de Jong, zesummen ënnerwee vum Ufank bis zum Schluss. Wéi oft schon dohinne gewiescht mat den Elteren, schéi erof gaangen mam Zuch, ass jo cool. Richteg gutt op déi Aart a Weis emol eng Kéier d'Minn ze erliewen, aplaz duerch de Musée selwer erof ze fueren, emol eng Kéier vun déi aner Säit eropgelaf ze kommen, duerchzelafen, dat Ganzt esou ze gesinn an engem anere Siichtfeld. Richteg flott, eng schéin Erfahrung. Dass d'Arrivée no 3 Kilometer direkt am Ausgang vun der Minn ass, dat ass och e weidert Erliefnis. Et ass ëmmer erëm mega. Also e grousse Merci un d'Organisateuren. Ech sinn nächst Joer erëm derbäi, wann se et nach eng Kéier maachen. Dann net vergiesse sech fréi genuch unzemelle, well d'Chancë si grouss, dass den Trail och d'nächst Joer schonn en hallwe Mount virdrun ausverkaaft ass. Esou gesinn iwwerens d'Präisser aus fir déi 3 éischt iwwer de 14 respektiv 20 Kilometer. D'Kreativitéit vun den Escher Organisateuren zu Rëmeleng Kennt kaum Grenzen. Perfekt! Gëschter Owend goufen am Kader vum traditionelle Beachhandball vum Standard fir d'éischt déi offiziell Championstitele vun der Handballfederatioun verdeelt. Wéinst den extrem héijen Temperature gouf den Horaire adaptéiert. Bei den Damme sinn d'Red Boys Déifferdeng Champion ginn, bei den Hären ass et d'Lokalekipp vum Standard. De Serge Olmo kuckt zeréck op den éischten offizielle Beachhandball-Championnat. Kuerz viru 7 Auer, bei ganz waarmen Temperature virun allem am Ufank vum Tournoi, ass den Elite Beach Handball Championnat um Stade Boy Konen zu Zéisseng lancéiert ginn. Mer hu geduecht, ok, esou, wann een e bëssen d'Meteo verfollegt huet, huet een awer gesinn, datt et eventuell net esou schlëmm wär owes. Et ass relativ lëfteg, also huet dat och e bëssen eng Roll matgespillt, jo. Beachhandball ass am Prinzip ëmmer spektakulär, gëtt buerféiss gespillt. D'Reegele sinn natierlech anerer wéi am klasseschen Handball. Haaptsächlech ginn d'Goler, déi aus der Dréiung markéiert ginn, méi héich gewäert. Den Ufank vum Turnéier war zimmlech chaotesch, well bei den Dammen esouwuel De Champion Diddeleng wéi och Dikrech a Réiden méi oder manner kuerzfristeg net matgemaach hunn. Et geet een natierlech dovun eraus, datt et wéinst den héijen Temperature war. De Planning huet missten ugepasst ginn, well jo 3 Ekippe gefeelt hunn a schlussendlech 5 Formatiounen aus der nationaler Elite matgemaach hunn, gouf et net eng klassesch Finalronn, mee et huet jidderee géint jidderee gespillt, wéi hei d'Red Boys géint de Museldall. D'Déifferdenger Red Boys si mat engem gudden Deel vun hire beschte Spillerinnen op Zéisseng komm a konnten all Match gewannen. An der decisiver Partie war et eng 24 op 21 Victoire géint de Museldall. Et huet ee sech net wierklech op de Beachhandball virbereet. Mir hunn eng Ekipp gemaach, mir waren zu 6 hei. Mir hunn eis gesot, mir hu Spaass. Wat herno schlussendlech geschitt, ass eis egal. Mir wären natierlech frou ze gewannen an dat hu mer haut och bewisen. Mir hate Spaass, mir hu gewonn. Preparéiert hu mer eis elo net. Bei den Hären waren all déi 8 annoncéiert Ekippen ugetrueden, och wa bei ville Formatioune laang net all déi gewinnten Titulairen um Terrain stungen. Schlussendlech koum et zu enger Finall tëscht der Lokalekipp HC Standard an dem Champion Red Boys Déifferdeng. Bei de Red Boys huet virun allem den Nationalkipper Guillaume Felici erausgestach mat sengen Paraden, mee d'Lokalekipp ronderëm dem Luca Kremer konnt sech mat 28 op 25 behaapten no enger spannender Finall a konnt sech deemno als éischte Beachhandball-Champion an den Palmarès androen. Natierlech stolz drop, mee et ass och just de Beachhandball, dat ass fir Spaass. Dat ass all Joer ass de Spaass gewiescht, dëst Joer ass natierlech bësse méi méi seriö wéinst dem AXA Elite Cup. Ass schéin ze gewannen, och géint d'Red Boys, de Champion, wéi der gesot hutt. D'Gewënner konnten hir Trophäen entgéint huelen an nach bis méi spéit an den Owend feieren. Schlussendlech war et deemno e sympathescht Event ginn, ouni gréisser Problemer, mee et war ee mat verschiddene Bedenken eragaangen. De Bilan ass positiv, wann ee gesäit, wat am Virfeld d'Craintë waren, Spekulatiounen en vue vun der Sécherheet hei vun de Spiller. Ech mengen, de Standard huet en enormen Effort gemaach, fir d'Recommandatiounen anzehalen. Mir hunn de Programm gewiesselt, mir hunn déi néideg medezineschen Zoustand heihinner gesat an am Virfeld huet dat natierlech elo Friichte gedroen. Et ass net utopesch, datt no dëser éischter offizieller Meeschterschaft déi nächst Joren eventuell eng Beachhandball-Nationalekipp an d'Liewe kinnt geruff ginn, bei Dammen an Hären. Gëschter gouf am Härebasket zu Steesel e Galamatch gespillt. Ugetrueden ass d'Lëtzebuerger Nationalekipp mat Max Logelin, Alex Laurent a Co. Géint eng All-Star-Auswiel, bestoend aus fréieren Non-Jicl-Spiller, déi zu Lëtzebuerg wunnen. Am Virdergrond stoung awer net nëmmen de Basket um Terrain, mee virun allem d'Lutte géint de Kriibs. Yannick Gross. Iwwer 4.000 Euro war gëschter den Owend beim Galamatch tëscht den FLBB Hären an den Team Stars zesummekomm. Gesammelt goufen dës Sue fir d'Fondatioun Kriibskrank Kanner an organiséiert gouf den Evenement vum Steeseler Spiller Scott Morton. Dat heite läit mir immens um Häerz. Ech an den Assistenztrainer Kevin haten ee Kolleeg, deem säi Jong u Kriibs gestuerwe war, an dat just mat 3 Joer. Esou Evenementer hat ech och an der USA organiséiert. Mee ech sinn elo zanter 14 Joer hei, ech wëll einfach eppes zeréckginn. Et ass ëmmer gutt, Sue fir de gudden Zweck ze sammelen. Si maachen dat Richtegt an hëllefe Famille fir d'Traitementer ze finanzéieren an duerch déi immens komplizéiert Zäit ze kommen. All klengen Deel, dee mir oder Supporter do bäidroe kënnen, ass immens vill wäert. Fir d'Lëtzebuerger Nationalekipp, déi mëtten an hirer Preparatioun fir zwee ganz wichteg Matcher doheem an der Coque géint den Aserbaidschan an Nordmazedonien ass, war et trotzdeem selbstverständlech hei unzetrieden. Wou de Scott mech gefrot huet, konnt ech net nee soen. Ech mengen, datt dat vu senger Säit aus eng immens Initiativ ass an ech fannen dat wierklech flott, wéi en dat gemat huet. A fir eis war et och gutt, eng Kéier elo e bëssen ze testen, ier mer en Donneschdeg spillen. Op der anerer Säit vum Terrain stoung dann Team Stars, fir dat et aus dem Organisateur a Spiller Scott Morton senger Siicht zimmlech einfach war Spiller ze fannen, och wann déi meeschte professionell Spiller de Moment net am Land sinn. Déi meeschte Spiller si scho bësse méi al a si si scho méi laang an der Liga mat dobäi. Ech hu scho laang mat hinne gespillt a fir si ass dat heite wéi et doheem. Jidderee wunnt hei an der Géigend an 't ass wéi eng Famill. Vill aner professionell Spiller sinn elo leider schonn zeréck an d'Heemecht. Einfach waren d'Bedingungen um Terrain awer net. Et war an der Hal op d'mannst genau esou waarm wéi dobaussen, wat och fir Upassunge beim Oflaf gesuergt huet. De Ken an ech haten eng kleng Diskussioun fir de Match méi kuerz ze maachen, vun 10 Minutten op just 8 Minutten pro Véierel. Mir haten och en Timeout ronderëm d'véiert Minutt, fir datt d'Arbitteren a soss jidderee konnt Waasser drénken. Immens vill drénken, Elektrolyten, voilà, richteg iessen, voilà, aus der Sonn eraus bleiwen, wéi laang, dat heescht, mir hunn dat elo gutt, gutt gemeeschtert, mee et ass jo och net den éischten Dag, wou et elo richteg waarm war. Dowéinst ass et fir eis elo haut, war dat nach, dat war och en Test, wee weess, wéi waarm et en Donneschden ass. Ausgoe sollt de Match um Enn 67, 67. E gudden Test fir d'FLBB Hären, déi e puer jonk Spiller agesat hunn an awer och missten d'Matcher d'nächst Woch am Hannerkapp behalen. Dowéinst hu mer och haut relativ vill vun den Haaptleit ewech gelooss, well mer net konnten de Risiko agoen. Trotzdem sinn ech frou wéi et gelaf ass. Mir hunn e puer gutt Jonker déi gutt gespillt hunn. De Match war intensiv, et war elo keen All-Star Game an voilà, ech mengen dass et fir eis eng gutt Preparatioun fir den Donneschden ass. Am Virdergrond stoung haut awer net d'Resultat um Terrain, mee d'Freed bei de Supporteren a Spiller an natierlech virun allem d'Ënnerstëtzung vun der Fondatioun Kriibskrank Kanner an hirer Lutte géint de Kriibs. Zanter en Donneschdeg stoung zu Mamer den nationale Championnat am Cyclissem um Programm. Wéinst de Wiederkonditioune goufen d'Coursse vum Samschdeg all ofgesot, ma haut konnt de Programm awer praktesch komplett duerchgezu ginn. D'Course vun den Häre gouf awer ëm een Tour gekierzt. De Moien war et awer als éischt un den Dammen an do huet sech jiddereen op en Duell tëscht dem Nina Berton an dem Marie Schreiber agestallt. De Max Becker war bei dëser spannender Course mat dobäi. No dem Contre-la-montre en Donneschde goufen haut déi nei Championen op der Strooss gesicht. Bei den Damme war et virum Depart déi grouss Fro, ob d'Marie Schreiber fit genuch wier, fir d'Nina Berton ze klappen, oder ob d'Berton no hirem éischte Championstitel bei der Elite en Donneschde kéint noleeën. 5 Minutten no de Junior Hären ass et zesumme mat de Juniorinnen, Masters an Dammen ouni Kontrakt fir si op den 9 Kilometer laange Parcours ronderëm Mamer gaangen. 9 Tier stoungen um Programm an déi sollt ee gemittlech ugoen. Sou gemittlech, dass d'Junioren d'Damme schonns fréi iwwerronnt hunn an d'Dammecourse huet missen ugehale ginn. Zu deem Moment hate sech Schreiber, Berton a Wenzel zu drëtt ofgesat, et sollt awer ouni de Virsprong vun den 3 weidergoen. Nodeems een dann awer nees ënnerwee war, waren et d'Marie Schreiber an d'Nina Berton, déi sech vun hirer Konkurrenz konnten ofsetzen. De Virsprong sollt dann och ëmmer méi grouss ginn, op e Grupp an deem d'Elena Lopes als eenzeg Juniorin nach mat dobäi war. Déi zwee un der Spëtzt hu gutt zesummegeschafft, soudass et um Enn zum Sprint koum. deen d'Marie Schreiber knapps virum Nina Berton konnt gewannen. De Championstitel deet natierlech gutt, ech si frou fir dat ze verteidegen, mee wat méi gutt deet ass einfach eng Course ze fuere mat bëssen engem gudde Gefill. Voilà, ech lafe mer selwer bëssi hannendrun déi lescht Zäit esou an dowéinst sinn ech frou, dat ech dat ech haut am Fong konnt gutt fueren. Mir sinn am Moment ass mäi Feeling an de Progrès mer méi wichteg wéi Resultat. Natierlech ass et mega flott den den Trikot ze verdeedegen an voilà, ech sinn ech si frou wéi et haut gelaf ass. Déi drëtte Plaz konnt sech d'Liv Wenzel sécheren, dat am Sprint virum Lena Lallemang, dat sech domadder och Gold bei der Elite Damm ouni Kontrakt konnt sécheren, dat virum Leyla Bartels an dem Maite Bartels. Eng souverän Victoire konnt d'Elena Lopes bei de Juniorinne feieren, Dat mat 4 Minutten Avance op d'June Nothum an d'Kylie Bintz. Ech sinn extrem frou, well jo ech hat no en Donneschden, also ech war déi ganz Woch erkaalt an en Donneschde war et net esou gutt gaang beim Zäitfueren, dofir ech war mer net sécher ob et géing goen, mee jo ech sinn awer elo ganz frou, dass et gutt gaangen ass. Bei de Masters-Damme konnt d'Mireille Speltz den Titel feieren, dat virum Claudine Bintz. Bei de Junioren, déi virun den Damme fortgefuer waren, sollt vun Ufank u Vollgas gefuer ginn. Fir si stoungen 10 Tier um Circuit um Programm. Schonns an deenen éischten Tier gouf et ëmmer nees Versich fir sech aus dem Grupp ofzesetzen an dat huet mat sech bruecht, dass de Grupp séier méi kleng gouf. Déi entscheedend Attack koum dann awer no hallwer Course, wou sech 4 Konkurrente konnten ofsetzen, dorënner de Lilian Boulanger, Yannis Molter, Maximilien Outelet an de Loris Morbé. Déi 4 sollten dann och gutt zesummeschaffen, sou dass den Ecart no hannen ëmmer méi grouss ginn ass. Ënnerteneen huet ee sech déi leschten Tier neutraliséiert, sou dass et um Enn zum Sprint koum. An dëse konnt de Loris Morbé ganz knapp fir sech entscheeden. Ech mengen, dass ëmmer wann ee Champion gëtt, ass et eppes Spezielles. Ech mengen, ech hätt elo net geduet, dass ech haut nach eng Kéier Champion ginn, well et ass awer an de Sprint gaang an ech hat mäin Teamkolleeg, den Dave, hat ech leider verluer, well déi aner erëm ugezunn hunn, wou se bal bäikomm sinn. Du misst ech halt alleng géint déi aner fueren. Mat um Podium stoungen de Maximilien Outelet an de Yannis Molter. Vun den Dammen an de Junioren dann eriwwer bei d'Häre vun der Elite. Jo, déi hunn de Mëtte nämlech hir Course op en Enn bruecht, respektiv elo am fréien Owend. Den Tom Flammang, deen ass fir eis op der Plaz zu Mamer. Gudden Owend Tom, ma da so eis emol, wéi ass d'Course dann ausgaangen? War et esou spannend wéi annoncéiert? Jo, schéine gudden Owend hei vu Mamer. Bon, et ass nach ëmmer spannend, kann ech Iech soen, well momentan gesitt Der hannendrun, do ass de Podium vun der Elite sans contrat. An do huet ee vu Mamer gewonnen. De Yanis Lang konnt sech do duerchsetze virum Flavio Astolfi an dem Charel Meyers. Dat an enger ganz spannender Course. Si hu matgehale mat de Profien bis op en Enn. A bei de Profien, jo do gëtt nach ëmmer diskutéiert, well et gouf hei zu Mamer, do gouf et e Sprint an jo do war de Mathieu Kockelmann an Arthur Kluckers, déi waren do am Clinch op deene leschte Meter. An do diskutéiert ee momentan am Büro hei hannendrun nach e bëssen, ween da elo den Titel den Owend soll gewannen. Vläit gi mer dat elo an den nächste Minutten hei gewuer, wëll si si gesot am gaangen de Podium ze maachen. Ech giff proposéieren, kommt mir kucken eis emol e bëssen un, wat de Mëtten an der ganz spannender a waarmer Course da lass war. Do war et jo esou, datt den Depart mat der Elite sans contrat a mat der Elite dann gi ginn ass an do ass et relativ lues fortgaangen an de Stroosse vu Mamer. Et huet awer net laang gedauert, do konnt sech dann eng Echappée ofsetzen An do waren direkt e puer Coureuren mat dobäi, déi haut Ambitiounen haten. Do hate mer schonn de Yannis Lang vir mat dobäi, de Charel Meyers, mir haten den Tom Thill, awer och de Lennox Papi. Si krute séier zwou, zwou an eng hallef Minutt Avance op de Peloton mat alleguerten de Profien dran. An dann huet et e bësse gedauert, bis d'Reaktioun komm ass vun de Profien. De Bob Jungels zesumme mam Alex Kirsch, mam Arthur Kluckers an alleguerten den anere Coureuren mat Kontrakt, déi hunn awer dunn bemol zesumme geschafft. An do ass den Ecart da séier ëm eng Minutt erofgaangen. Sou no 3 Tier war den Ecart ongeféier bei enger Minutt a 40 Sekonnen. Am Ganze ware jo 9 Tier ze fueren, ee manner wéi geplangt, an deemno 143 Kilometer, déi dann ze fuere waren. D'Echappée, jo lues a lues ass et fir si dann e bësse méi enk ginn. Si hunn zwar gutt zesumme geschafft, mee hannendrun ass den Ecart erofgaangen op 30 Sekonnen, 20 Sekonnen esouguer. An am fënneften Tour hei uewen aus um Holzemer, do ware se dann erëm eng Kéier alleguerte beieneen an d'Quaarten, déi sinn nei gemëscht ginn mat villen Attacken, mat engem Peloton, deen ëmmer méi kleng ginn ass. An et huet och esou ausgesinn, wou en an de leschten Tour eragaangen ass, wéi wann en Grupp sech hätt kéinten ofsetzen, de Loïc Bettendorf mam Alex Kirsch an hannendru just nach e puer Coureuren. Esou ass et an de leschten Tour eragaangen. Do war och de Mathieu Kockelmann an deem Grupp net vir mat dobäi. An dann huet et awer gedauert bis an de Sprint. A kuckt Iech dee Sprint un, den Arthur Kluckers, dee kënnt do e bësselche wäit no riets vläit. Virdrun allerdéngs och eng eng Kéier, déi do ze fuere war, wéi e bësse rausgedroe gëtt. An dat huet da mat sech bruet effektiv, dass do déi Reklamatioun komm ass vum Mathieu Kockelmann. Si hunn do och d'Biller gefrot vun eiser Kamera, fir dat Ganzt kënnen ze analyséieren. Wéi gesot, et ass elo iwwer eng Stonn laang schonn diskutéiert ginn, ob den Arthur Kluckers säin Titel da verdeedegt oder ob den éischten Trikot, de rout-wäiss-bloen Trikot fir de Mathieu Kockelmann bei de Profien dann haut gëtt. Jo, dat ass dann natierlech eng ganz speziell Situatioun elo, déi een och net esou alldeeglech erlieft. Tom, dat do ass och fir d'Jury, mengen ech, net evident, fir dat do iergendwéi elo ze decidéieren. Wéi geet een do vir? Oder hues de och selwer Experienz mat esou Situatiounen, wat ee elo do genee mécht? Jo, bon, d'Experienz, déi ech hunn, ass, wann et esou eng Arrivée ass wéi déi heite mat enger S-Kéier virdrun, déi dann och nach e bësselchen zoumécht herno, déi laanggezunne Kéier, da sinn déi dote Situatiounen am Fong, Jo, déi sinn, déi ginn domadder e bësselche scho rausgefuert an dat huet sech haut och gebueden esou, well einfach d'Vitess héich ass, wann een aus der Kéier erausgeet. Wann een och spiert, do ass nach een niewendrun, dann ass e bëssen de Geste normal, datt ee vläicht déi Linn dann och probéiert méi baussen ze halen, vläicht net méi op der idealer Linn dann ass an da kommt, kënnt dat do zustane. Wat d'Jury mécht, déi waart emol fir d'éischt of an esouwäit ech informéiert sinn, huet de Mathieu Kockelmann dunn eng Reklamatioun gemat an doropshi sinn d'Biller da gefrot ginn effektiv vun der Arrivée. Déi kucke den, kuckt ee sech elo zesummen un. An da gëtt d'Decisioun geholl, ween den Owend da elo den Titel gewënnt. Et ass jo elo esou, wann den Arthur Kluckers giff deklasséiert ginn, da géif en op déi leschte Plaz u sech vun deem Grupp zréckgesat ginn, dee mer elo gesinn hunn do zesummen ukommen. Dat wär natierlech schued, mee dat ass d'Reglement, wéi dat déi Saach da virgesäit. Also et heescht nach e bëssen ofwaarden, well ech mierken och hei zitt een d'Saach e bëssen an d'Längt an et ass nach net genau decidéiert, ween dann elo gläich wäert um Podium stoen am rout-wäiss-bloe Maillot, dat da bei de Profien. Merci Tom fir déi Explikatioun elo sur place. Jo, mir kënnen hei näischt an d'Längt zéien, well hei ass et geschwënn Zäit fir de Journal. Domair si mir um Enn vun eisem Sportjournal ukomm. Mee wann der awer wëllt dës Woch nach de Sport bei eis suivéieren, da kënnt der dat natierlech maachen. En Donneschden du mer de Basket live mat dobäi, den Lännermatch, dee jo och am Reportage vum Yannick Gross ugeschwat gouf. Respektiv dann och nächste Sonndeg, do fannt der dann zweemol e Livestream mat Commentaire. A bei eis hei geet et elo weider mam Journal an iech nach e ganz schéinen Owend. Äddi a wann der wëllt bis ganz geschwënn. Gudden Owend beim Wieder. Gëschter koum et zu engem neien Rekord, dat op der Statioun um Findel mat engem 41,4 Grad. Dat ass déi héchsten Temperatur, déi jee zu Lëtzebuerg gemooss gouf. Jo, d'Hëtztwell ass awer elo eriwwer. D'Temperature wäerten an den nächsten Deeg ofkillen. Duerch déi Hëtzt wäert et dann awer an der Nuecht zu schroen Donnerwieder komme mat grousse Reenquantitéite, Knëppelsteng an och Stuerm. Meteolux huet do eng Alerte erausginn. D'Temperature leie bei 15 Grad zu Béiwen an 19 Grad zu Beetebuerg. Muer de Moie wäerten da lescht Donnerwieder aus dem Land erauszéien. Och déi kënnen nach eemol méi kräfteg ausfalen, ier et dann nomëttes méi roueg virugeet. Ee Mix aus Sonn a Wolleke bei agreabele summerleche 25 bis 27 Grad. Dat Ganzt da muer bei engem Loftdrock vun 1.024 Hektopascal. D'Sonn déi steet kuerz no hallwer 6 op an um 13 Minutte virun 10 geet se erëm schlofen. Iech e ganz schéinen Owend gewënscht. Jo, et stëmmt, mir schloe Wellen an eisem Quartier. Am Club froen se mech all, Mee Anne Marguerite, no 30 Joer Bestietnis, wéi mëss du dat? Een huet mech gefrot, ob ech mäi Mann verhext hätt. Dat gesot, effektiv, ech hu mäi klengt Geheimnis. Et ass e Plumard. Gutt schlofen ass eng Konscht. Rendez-vous am nooste Geschäft. D'Energiepräisser klammen, mee wat kann ee konkret dogéint maachen? Oft sinn et scho kleng Schrëtt am Alldag, mat deenen een Energie an domat och Sue spuere kann. Mee och op méi groussem Niveau, a Betriber oder Gemenge ginn et vill Méiglechkeete fir méi effizient ze ginn. An eiser Serie kucke mir eis dat zesumme mat Experten un. Energietipps, e Méindeg kuerz virum Journal an op rtl Play. Energietipps, zesumme mat der Klima-Agence, Ärem Partner fir Energie a Klima. Extrem Temperaturen hunn de Grand-Duché dës Woch a Schach gehal. Wéi gutt si mer mat der Hëtztwell eens ginn? Dat froe mer den Haut-Commissaire à la protection nationale als Invité am Journal. 11 Persoune sinn de Moie bei engem Fligeraccident bei Nanzeg ëm d'Liewe komm. D'Maschinn sollt Fallschirmsprénger an d'Lut bréngen an ass verongléckt. A Mëtt der Woch hunn d'Summersolden ugefaangen. Muncheree freet sech op eng gutt Affär. Schéine gudden Owend am Journal. 38,2 Grad um Findel, 41,4 zu Réimech. Mir hunn aussergewéinlech Deeg hannert eis. Extrem Wiederkonditioune mat deene mer all ze kämpfen haten. Virop awer eeler, vulnerabel Leit, Gesondheetspersonal a Rettungsdéngschter. De Jeannot Ries kuckt zréck op eng Woch, wou d'Hëtzt d'Land fest am Grëff hat. Dës Biller goufe weder zu Athen, Roum oder Madrid gefilmt, ma hei zu Lëtzebuerg. Jiddwereen huet seng Manéier fonnt, fir sech virun der Hëtzt ze schützen, sech ofzekillen. De Message vun den zoustännegen Autoritéite war kloer, Keen onnéidege Risiko agoen, responsabel handelen, Drénken, Schied hutt, goufen zu de Schlagwierder dës Woch. D'Experte ginn och dervun aus, datt d'Intensitéit vun dëser Hëtzewell, déi elo iwwert eng Woch wäert daueren, méi grouss wäert sinn, wéi d'Canicule vun 2003. D'Referenz a punkto Canicule zanter 1947. Meteolux huet eng Alerte rouge fir dat ganzt Land erausginn, d'Rettungsdéngschter hunn opgestockt, a ville Gemenge gouf et nomëttes schoulfräi, de Ventilator gouf zum Lëtzebuerger sengem treiste Begleeder. D'Sonn kënnt de ganze Moien eran, dat heescht moies ass et am Fong scho waarm an da wandert d'Sonn eriwwer. Et ännert also net méi esou vill, et ass vu moies un einfach waarm heibannen. Alt gutt, datt en Dënschdeg Nationalfeierdag war, een Dag manner Schoul, een Dag manner schaffen. A wat d'Festivitéiten ubelaangt, sou huet ee sech dem Wieder ugepasst, de Paltong blouf am Spënt an d'Kathedral gouf zu enger vun deene Plazen, wou d'Temperatur deen Dag am agreabelste war. Iwwerhaapt huet dës Woch ons gewisen, datt déck Maueren en ideale Schutz géint d'Hëtzt sinn. Fir de Rescht huet et geheescht, Fënsteren zou a Rollueden erof. Mir soen de Leit dann ëmmer, Lëft owes, wann et méi frësch ass, wann et méi kill ass, an d'selwecht mueres fréi. Déi, déi et déi lescht Deeg mat am schwéiersten haten, ware besonnesch eeler, vulnerabel Leit. Deshydratatioun ass eng vun de gréisste Geforen. An den Urgencë war eng méi lass. Opgefall ass, datt de Süde vum Land méi betraff war. Och an der Kannerklinik goung d'Zuel u klenge Patienten erop. D'Situatioun ass awer gerabel bliwwen, genuch Better bloufen disponibel. Eng Zuel erausgepickt, E Freiden huet sech d'Belaaschtung no enger Woch Hëtzt bemierkbar gemat, mat 369 Interventioune fir d'Ekippe vum CGDIS, 77 Prozent iwwer dem Duerchschnëtt. Déi heiten Hëtzewell ass warscheinlech 3, also sinn d'Maximaltemperaturen 3,5 Grad méi héich, wéi dat ouni de Klimawandel gewiescht wier. Dofir, de Klimawandel ass ganz kloer do a wäert och an Zukunft eis nach beschäftegen. Wéi si mer mat dëser extremer Hëtztwell eens ginn? Wéi gutt ass d'Land opgestallt? Wat muss vläicht kuerzfristeg geännert ginn? Mir zéie Bilan mam Haut-Commissaire à la protection nationale Guy Bley. Gudden Owend. Gudden Owend. Här Bley, zanter leschtem Weekend hunn d'Aktivitéiten vum CGDIS zolidd zougeholl, ronn 70 Prozent méi Asätz den Dag wéi soss, haaptsächlech wéinst medezineschen Noutfäll. Wéi gutt ass een mat deene Rettungsdéngschter, mat deenen Dispositifen, déi mer hunn, do doduerch komm a kruten d'Leit mat Zäit gehollef? Jo, ech mengen, et kann een definitiv soen, datt d'Leit mat Zäit gehollef kruten, well mer eis och ganz fréi opgestallt hu. Ganz fréi, schonn ab dem 17. Juni wousste mer, datt esou eng Canicule kéint op eis duerkommen. An vun deem Moment un hu mer virun allem och en vue vun Nationalfeierdag, d'Rettungsdéngschter hu sech esou opgestallt, datt se prett wieren, fir déi grouss Leit, Unzuel vu Leit, déi Nationalfeierdag erwünscht an erwaart waren, fir dat och kënnen ze geréieren. Do hutt Der jo och Hëllef kritt vun den Ambulanz vun der Arméi, vum Roude Kräiz an och vu Luxambulance. Déi Leit, déi hëllefen elo mat. Wéi ass et dann, wann déi Canucullen weider zréckkommen? Et ass jo domadder ze rechnen, dass mer an der nächster Zäit nach méi där Hëtztwelle kréien. Si mer do net awer um Limit? Jo, ech mengen, mir hunn dës Woch scho gesinn, datt ee ganz schnell op Limitte kënnt, well een awer ganz vill, ganz vill, ganz vill Moyene brauch. Mee ech mengen, de CGDIS hat sech dës Woch ganz staark opgestallt. En huet all seng Ambulanze mobiliséiert kritt. En huet eben och en plus Hëllef gefrot bei sengen Organismes agréés, bei deenen Ambulanzen, mat deenen si och soss zesummeschaffen. A si sinn esouguer esou wäit gaangen, datt si fir Nationalfeierdag souguer och international Hëllef schonn. ugefrot haten. Déi war awer dunn net néideg, oder? Déi war net néideg, mee et war awer preparéiert fir de Cas où, datt dann dee Fall giff antrieden, datt awer Ambulanzen och aus dem Ausland kéinten hëllefe kommen. Wéi huet d'Situatioun an de Spideeler sech elo iwwert de Weekend entwéckelt? Jo, generell huet ee gesinn, datt an der Woch awer eng Partie Deeg eng gewëssen Tensioun an de Spideeler war. Virun allem am Süden vum Land war relativ staark Tensioun an de Spideeler generell. Awer elo dëse Weekend huet et sech bësse berouegt. Mee et ass eng Situatioun, déi weider och vun der Direktioun vun der Santé observéiert gëtt a weider och e reegelméissegen Echange tëschent der Direktioun vun der Santé an de verschidde Spideeler ass. D'Spideeler, muss ee soen, d'selwecht wéi de CGDIS, hu sech och opgestallt an hunn och Renforte geholl, fir eben och prett ze sinn, wa méi Leit giffen kommen. Dat heescht, zu Iwwerfuerderungen, Enkpäss koum et och do net bis elo? Nee, zu richtegen Enkpäss ass et net komm. Mee ech mengen, et ass virun allem och net dozou komm, well well mer eis eben drop preparéiert hunn, alleguerten d'Servicer sech drop preparéiert hunn, awer och well d'Bierger, mengen ech, matgespillt hunn. Ech mengen, et si ganz vill Recommandatioune erauskomm, och un d'Leit. An ech mengen, et muss een och de Leit Merci soen, déi gehollef hunn a sech sou och verhalen hunn, datt et net zu Situatioune komm ass. Leschte Weekend ass op der Gare en Här vu 75 Jore sans-abri an der décker Hëtzt gestuerwen. Méindes eréischt ass dunn d'Offer fir vulnerabel Leit temporaire ausgebaut ginn. Huet een do ze spéit reagéiert? Ech mengen net, datt een ze spéit reagéiert huet. Wéi ech virdru gesot hunn, ab dem 17. sinn d'Servicer zesummekomm, hu sech opgestallt. Zu deem Moment war och nach net onbedéngt gewosst, wéi laang déi Canicule géif undaueren. A schonn den 18. Juni, also deen Dag drop, huet d'Direktioun vun der Santé de Plan canicule bei sech intern déclenchéiert, wat am Fong dee Plang ass, wou dann och déi vulnerabel Leit méi en charge geholl ginn. Jo, dat huet awer dann net gegraff dee Moment manifestement. Wat kann een dann do an Zukunft besser man? Ech mengen, zu deem konkrete Fall kann ech mech net äusseren, well ech dee konkrete Fall net net perséinlech kennen an am Detail. Ech mengen, wat kann een an Zukunft besser maachen? Dat ass wéi bei all Situatioun, déi een huet. Mir wäerten an den nächste Wochen Retour d'expérience maachen. Mir wäerten d'Leit zesummeruffen an zesumme kucken, Wat ass an eise Pläng gutt a wat sinn déi Saachen, déi een eventuell nach kann och fir d'Zukunft verbesseren? D'Hëtztwell fuerdert och vill Doudeger. A Frankräich goufen zanter e Mëttwoch op d'mannst 1.000 zousätzlech Doudesaffer gezielt. Wéi gesäit et hei am Land aus? Ginn et do Zuelen? Et gi momentan nach keng Zuelen, mee et ass eng vun de gréissten Ängschten, déi een huet, wann eng Canicule ass. Ech mengen, dat huet een an deene vergaangene Caniculle gesinn, dat ass, datt et zu enger gewësser Surmortalitéit vun de Leit ka kommen. An déi Zuelen, déi wäerten awer eréischt an den nächste Wochen erauskommen, well ebe lo déi verschidden Doudeschäiner, déi vun de Gemengen erstallt ginn, déi kommen an d'Direktioun vun der Santé, déi ginn do analyséiert an da muss de Lien gemaach ginn, medezinesch, tëschent den Leit, déi eventuell gestuerwe sinn, fir erauszefannen, si se un der Hëtzt gestuerwen oder un aneren Ursaachen. Dir hutt et virdru gesot, d'Leit hu sech zimlech gutt un d'Recommandatiounen ugepasst. Och op de Schantercher gouf sech deelweis ugepasst. Et gouf éischter ugefaange mat schaffe fir éischter opzehalen. Dat wär awer net an all de Gemenge méiglech, well d'Reegelen deelweis anerer wären, hunn d'Entrepreneure bedauert. Bei enger Vigilance rouge missten do net am ganze Land eenheetlech Reegele gëllen, an dat och fir d'Kannerbetreiung an an de Schoulen? Ech mengen, dat ass een Deel vun deem Retour d'expérience, dee mer ganz sécherlech an den nächste Woche wäerte maachen, fir all déi doe Saachen ze kucken a fir ze kucken, wat do nach vläicht ze verbesseren ass. Ech mengen, wat Der spezifesch d'Chantieren uschwätzt, ass et wichteg awer och ze soen, datt eng ITM hei ganz aktiv war an och Kontrolle gemaach huet, fir datt déi Leit, déi awer geschafft hunn, an deene beschtméigleche Konditioune konnte schaffen. An do, wou en Abuse waren oder wou Situatioune waren, déi net an der Rei waren, dat ass och d'Rôle vun der Inspection du Travail et des Mines, fir dat ze iwwerwaachen. Een groussen Sujet waren d'Klimaanlagen. An Spideeler, Altersheemer an och a Schoulen goufen se immens vermësst. Misst do net vum nationalen Niveau hier en Input kommen, Incentivë kommen, dass do awer nogerüst gëtt? Ech mengen, Dir verstitt, dass ech als Haut Commissariat à la protection nationale elo net de Spezialist vu Klimaanlage sinn. An ech mengen, dat ass sécherlech een Thema, wat an deene verschiddene Gebaier bestëmmt wäert diskutéiert gi mat deene verschiddenen Direktiounen an deene verschiddenen kompetenten Instanzen, déi sech doriwwer wäerte Gedanke maachen. An der Nuecht wär mat deelweis lokalen, awer ganz zolitten Donnerwiederen ze rechnen. Do virdrunner huet d'Cellule d'évaluation des risques intempéries et inondations gewarnt. Wéi schlëmm kéint dat dann elo ginn den Owend? Jo, mir hoffen, datt mer den Owend, ech géif mol soen, mat engem bloen Aen dovukommen. D'Previsiounen, déi mer haut am Laf vum Dag hate ware relativ Rassurant, datt et kéint zu Donnerewiedere kommen, mee se missten awer an engem Ausmooss sinn, dat net net ze vill staark an net ze vill schlëmm wäert sinn. An dat hoffe mer op jiddefalls. Mir behalen awer d'Situatioun weider am am Bléck a wann dat sech giff evoluéieren am Laf vun der vun der Nuecht, bleiwe mer permanent e Kontakt tëschent Meteolux a virun allem och de Pompjeeën, fir dat ze preparéieren. Wéi eng preventiv Mesuren rot Der trotzdem de Leit? Jo, ech mengen, et ass gesonde Mënscheverstand, wéi mer alleguer wëssen, wa wa sou Donnerwiedere kommen no engem schlechten, no engem schéiner, no enger schéiner Period, passe mer alt bëssen op, wat mer doheem op der Terrass stoen hunn a mir probéiere vläicht verschidde Saache erauszehuelen oder eranzesetzen, déi mer, déi net kënne fortfléien, wann et dann zu e bësse Wandstéiss giff kommen. Guy Bley, villmools Merci fir de Besuch am Studio. Merci Iech. An d'Gespréich hu mer am Virfeld opgeholl. Enorm Hëtzt a laang Dréchent, dat ka fir de Geméis an Uebstubau sécherlech net vu Virdeel sinn, oder dach? D'Lynn Cruchten huet bei engem Geméisproduzent an Händler um Maart nogefrot, op wat et ukënnt fir Uebst a Geméis gutt duerch d'Canicule ze bréngen. Si sinn definitiv d'Gewënner vun der Canicule. Tomaten a Concomberen hunn d'Sonn extra gär, brauchen awer trotzdeem e Schietnetz an der Zär fir net z'iwwerhëtzen. Aner Kulturen hunn et bei esou Wieder, wéi mer et d'ganz Woch iwwer erlieft hunn, méi schwéier. Dat Schwieregt ass d'Fräiland Noplanzungen, déi ee elo setzt am Summer. Et ginn elo klassescherweis nach vill Porrette gesat, Kabesse gesat, et gi Summermuerte geséint, et ginn An anere Betriber ginn och Dausende vun Zalote lo an de Buedem gesat. An fir déi, dass déi sech kënnen etabléieren an deene Konditiounen, ass eng gréisser Challenge op alle Fall. Datt Planze vill Waasser brauchen ass evident, ma dat heescht net, datt ee soll domat iwwerdreiwen. Dat gëllt och fir Hobbygäertner. Wann der Saachen am Gaart hutt, déi schonn etabléiert sinn, mir schwätzen do vun Zaloten, déi an hirem hallwe Liewe sinn, Muertereien, déi schonn gesond do stinn, Är Porretten, Är Zwiwwelen, wat och ëmmer der am Gaart hutt, gitt lues mam Waasser ëm, well et ass fir d'Planz vill méi einfach sech ze reguléieren fir dat wat se huet. Da stellt se hiert Wuesstum an, si mécht quasi zou, si verpompelt net vill Waasser, si iwwerlieft dat besser wéi wann der hir lo virgaukelt et wier esou gutt an dir geheit se voll mat Waasser. Grad och op grousse landwirtschaftleche Flächen mat plakege Biedem, déi vill mat Maschinne beaarbecht ginn, wieren Hëtzt, Dréchent an dann vill Waasser op ee Coup schwéier ze geréieren. D'Waasser wat een opbréngt ass ebe vill méi séier erëm fort, et geet manner bei d'Planzen erof an wann ee vill Waasser opbréngt an et gëtt direkt vun uewe rëm förmlech gegrillt, huet een direkt eng Matt, déi rëm verlaangt déi Membran quasi ze briechen. De Max a seng Equipe maachen an hirem Gaart dofir keng Buedembeaarbechtung, mam Resultat, datt méi Kuelestoff am Buedem gebonne bleift an dësen och méi kontrolléiert säi Waasser kann un d'Planzen ofginn. Dësen Ubauprinzip verlaangt allerdéngs vill Handaarbecht. Sou kann een net mat enger Maschinn schaffen, net hektarweis schaffen. Et kann een, mee da brauch een éischter vill kleng Maschinnen an et brauch een trotzdem relativ vill Leit a vill Hänn, déi déi kleng Maschinnen an awer vill Handaarbecht un den Dag leeën. Héich Temperaturen a prall Sonn sinn awer net eleng um Feld eng Erausfuerderung. Och um Maart mussen Uebst a Geméis geschützt ginn, fir méiglechst frësch ze bleiwen. Les pommes ça va, les oranges tout ça mais tout ce qui c'est salade, les légumes surtout ça ça abîme un peu plus mais nous on fait les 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 forces maximum pour avoir tout froid. Ils s'abîment beaucoup, oui, les salades surtout. Wir holen das ganz frisch aus dem Kühlhaus raus, geerntet en Abend vorher. Wir kühlen, wir versuchen im Auto immer alles abzudecken. On a laissé de l'eau dedans, comme ça les plantes ils puissent refroidir, tu vois. Et en même temps, ils sont tout le temps arrosés. C'est la seule solution qu'on a. Le reste, voilà, il faut attendre que ça vienne des jours meilleurs pour au moins pas trop chaud, mais un, un peu de diminution de la chaleur, ça, ça va aider quand même. Déi nächst Woch kënnegt sech jo manner waarm un. De Geméisproduzent weist awer nach drop hin, datt Planzen Sonn an héich Temperaturen an der Reegel besser ewechstiechen, ewéi staarke Wand an Donnerwiedere mat Knëppelsteng. Déi géifen dacks méi grouss Schied op de Felder a Gäert hannerloossen. Den Impakt vun der aktueller Canicule an dem Klimawandel op eist Gewässer ass ee vun de Sujeten haut am Sonndesinterview mam Hydrolog Laurent Pfister. De richtegen Impakt vun der Canicule géif een eréischt an den nächste Woche gesinn. Op den éischte Bléck schéngen eis Flëss a Baachen dat nach gutt ewech ze stiechen. De Laurent Pfister relativéiert dat awer am Gespréich mam Pierre Weimerskirch. Duerch déi extrem Hëtzt hunn an de leschten Deeg vill gelidden. D'Peegele vun de Baachen a Flëss sinn awer nach net am roude Beräich. Wat mer elo scho gesinn, dat ass d'Temperatur, déi an d'Lut geet, och am Waasser selwer, Sauerstoffgehalt, deen erofgeet, well d'Fliissgeschwindegkeet ofhëlt, wat natierlech dann och net gutt ass fir all d'Liewewiesen, déi an oder ronderëm d'Waasser existéieren. De Laurent Pfister beschäftegt sech zanter 3 Joerzéngte mam Waasser. Szenarie fir Lëtzebuerg goufe scho viru 25 Joer berechent. Wou ee gesinn huet, datt mer géinge lues a lues an e mediterrant Klima erarutschen. An dat ass dat, wat mer gesinn. An eigentlech ass do leider e bësselche vill Zäit mëttlerweil vergaangen, wou een hätt eventuell déi eng oder déi aner Saach scho kënnen an Ugrëff huelen, dass mer wéinstens besser virbereet wären. Als klengt Land kéint ee global net vill um Klimawandel änneren, et hätt een awer d'Méiglechkeet sech besser ze adaptéieren, fir d'Auswierkungen ze reduzéieren. Beim Fuerschungsinstitut ginn nieft meteorologeschen Daten och beispillsweis Daten, wéi d'Beem-Waasser verdonsten, gemooss. An dat hei am Labo. Zil ass et, den natierleche Waassersystem besser ze verstoen. Lëtzebuerg hätt duerch de ville Sandsteen am Buedem e Virdeel. Do gëtt d'Waasser gefiltert an och gespäichert. An awer géif duerch d'Ekonomie an d'Bevëlkerungswuesstum méi Waasser gebraucht ginn. Soudass mer awer op dee Punkt kommen, wou mer fréier oder spéider eis musse méi Gedanke maachen, wéi mer vläicht och kënnen vläicht Waasser zeréckgewannen, net einfach alles direkt an d'Kläranlag a vun do aus an d'Baach. Do ginn et och vill aner Méiglechkeeten, fir e bësselche méi spuersam an nohalteg mam Waasser ëmzegoen. Am Sonndesinterview huet de Waasserfuerscher och erzielt, wou d'Passioun fir déi wäertvoll chemesch Verbindung H2O hierkënnt. Detailer fannt der op rtl.lu. An aus Aktualitéitsgrënn schalte mer elo op Mamer. Do gouf nämlech de Championnat an de Stroossecourssen am Vëlo haut gefuer. Bei den Hären koum et do zu Diskussiounen iwwert de Podium. Tom Flammang, wat fir eng Decisioun ass dann elo gefall? Jo, schéine gudden Owend nach eng Kéier hei vu Mamer. D'Decisioun ass déi, dass den Arthur Kluckers, also dee wou als éischten iwwer d'Ligne d'arrivée gefuer ass, dass deen och Champion gëtt. Also no Mäerzeg d'lescht Joer eng zweete Kéier hannerteneen dann de Championstitel fir den Arthur Kluckers, dat virum Mathieu Kockelmann an dem Mats Wenzel. Kommt mir kucken eng Kéier deen ëmstriddene Sprint eis un. Et ass esou, dass do e ganze Peloton zesummekomm ass an dass den Arthur Kluckers do relativ wäit eriwwerkomm ass op déi rietse Säit. An de Mathieu Kockelmann, dee wollt am Fong do nach laanscht an do war d'Dier definitiv zou. Et ass esou, datt do och esou eng S-Kéier virdru war an datt ee wäit erausgedroe gëtt. An d'Arrivée, déi war jo scho kuerz virun hallwer 7. Dat heescht, et ass hei nach laang diskutéiert ginn. Virdrun am Sportjournal, do ware mer nach net fixéiert, do wousste mer just, wie bei der Elite sans contrat gewonnen huet. Mee elo virun e puer Minutte war hei de Podium an den Arthur Kluckers, dee stung also ganz uewen. De Mathieu Kockelmann, dee gewënnt Sëlwer. An d'Bronzemedail, déi ass fir de Mats Wenzel. Domadder ginn dës Championnater dann hei zu Mamer op en Enn. Gëschter ass net gefuer ginn, wéini déi Courssen nogeholl ginn vun de Masters, vun den Débutants a vun de jonke Kategorien. Dat gëtt elo bestëmmt ganz séier decidéiert. Mee op jidde Fall war et de Mëtten eng ganz interessant Course, déi e bësse gekierzt gi war. Dat op 143 Kilometer, een Tour manner, et sollten der 160 sinn, mee et sinn der herno 143 Kilometer gefuer ginn wéinst de Wiederkonditiounen. An et war immens spannend mam Arthur Kluckers also, deen definitiv Lëtzebuerger Champion ass. Villmools Merci dem Tom Flammang op Mamer. Am Neumannspark um Lampertsbierg gouf de Mëtteg de méi wéi 8.000 muslimesche Männer a Jonge geduecht, déi wärend dem Bosniekrich am Juli 1995 zu Srebrenica ëmbruecht goufen. Déi bosnesch Stad war deemools vun de Vereenten Natiounen als Sécherheetszon deklaréiert. De Massaker gouf vum internationale Geriichtshaff virun e puer Joer als Genozid unerkannt, huet de Premier Luc Frieden a Presenz vum bosneschen Ausseminister an de Mamme vu Srebrenica ervirgehuewen. Ni méi! Dofir misste mer eis op en Neits engagéieren. Oui, disons-le toujours, plus jamais, croyons dans les valeurs de l'Europe, les valeurs de liberté, de paix, de droits de l'homme, valeurs qui sont qui devraient être universelles mais qui sont certainement celles de l'Europe et donc nous accompagnerons aussi et nous soutenons aussi cet effort de la Bosnie-Herzégovine vers l'Union européenne qui est ce symbole de ces valeurs auxquelles nous croyons si fort. Bei Nanzeg ass de Moien e klenge Fliger mat 11 Persounen dran verongléckt. Vun de Leit u Bord huet keen d'Accident iwwerlieft. D'Maschinn war kuerz nom Start erofgefall. De Petz Bartz huet d'Detailer a weider Auslandsnoriichten. Si sollten hiren éischte Sprong mam Fallschierm maachen, mee et wor net dozou komm. 5 Fallschiermschüler si géint 11 Auer de Moie mat hire 5 Moniteuren an dem Pilot déidlech verongléckt, direkt nieft den Haiser vun den Awunner vun der klenger Uertschaft Tomblaine bei Nanzeg. Um Buedem ass keng Persoun zu Schued komm, mee d'Aenzeie mussen natierlech psychologesch betreit ginn. On l'a vu tout de suite que c'était plus que voilà qu'ils étaient tous euh, morts sur le coup quoi. Il y avait pas de il y avait pas de ça bougeait pas et on voyait bien que le choc avait été violent pour euh, Pour qu'il y ait des survivants. Villfachs woren och Frënn a Famill vun den Affer op der Plaz, fir sech déi geplangte Spréng mam Fallschierm unzekucken. Elo leeft eng Enquête, fir d'Ursaach vum Accident erauszefannen. A Venezuela ass de Bilan vun den Doudesaffer no den zwee Äerdbiewe weider an d'Luucht gaangen. D'autoritéite schwätze vu 1.430, déi d'Naturkatastroph net iwwerlieft hätten. Mee nach ëmmer geléngt et de Rettungsekippe Leit aus dem Chaos an der Zerstéierung erauszehuelen, an där si zanter e Mëttwoch gefaange woren. Am Noen Osten geréit déi theoretesch Wafferou tëscht Iran an den USA, déi virun zwou Wochen ënnerschriwwe gouf an nach ëmmer besteet, nom 4 Méint ale Krich ëmmer weider ënner Drock. Teheran attackéiert Ziler a Kuwait an a Bahrain, well Washington sech net un d'Ofkommes hält, Iran d'Kontroll iwwer d'Strooss vun Hormus z'iwwerloosse wéi virgesinn. Amplaz ze deeskaléieren, kënnt aus dem Wäissen Haus via Tweet d'Menace vun enger Verschäerfung vun der Gewalt. Op engem Sommet vun der NATO de siwenten an aachte Juli geet et ëm déi militäresch Hëllef fir d'Ukrain. Rieds geet drëms, datt 70 Milliarden Euro fir Kiew sollen zesummekommen, fir dem Land seng Verdeedegung an de Schutz vu senger Zivilpopulatioun. De lénkspopulistesche slowakesche Premier Robert Fico, en enken Alliéierte vum Putin, huet awer elo bekannt ginn, datt hien senger Delegatioun mat op de Wee ginn huet, fir aus all Plang fir Militärhëllef fir d'Ukrain erauszebleiwen. D'Hëtztwell geet op en Enn. A Frankräich zitt d'Bilan, Zanter dem 18 Juni huet d'Zuel vun den Interventioune vun de Rettungsdéngschter ëm 20 Prozent zougeholl. Op de wäermsten Deeg, vum 24. Bis gëschter, wor et esouguer eng Hausse vu 40 Prozent. Il y a une surmortalité de 1000 qui pourrait être imputable à, imputable à, à, à la canicule. Euh, je crois qu'il donne également le détail du entre le 24, 25, 26 en insistant sur le fait que ces données ne sont pas consolidées, hein, ça, ça résulte des remontées électroniques. Voilà, donc moi je suis extrêmement prudent là-dessus, c'est la ministre de la Santé qui, qui, qui communique, mais effectivement, il y a une surmortalité qui est liée à la canicule, c'est évident. Bannent de nächste Wochen ass zu Belgrad mat engem Récktrëtt vum ëmstriddene serbesche President Aleksandar Vucic ze rechnen. No 18 Méint Studenteprotester géint d'Korruptioun vum Regime zitt de Staatschef déi Konsequenzen, déi vun Ufank un verlaangt goufen. Mee Observateure warnen, duerch säi Récktrëtt elo kéint seng sougenannt progressiv Partei virgezunnen Neiwale gewannen a fir hien wier domat de Wee fräi fir d'Mandat vum Premier. Déi eng hunn dës Woch iwwer de Schied an Ofkillung gesicht, déi aner no gudden Affären an de Geschäfter. E Mëttwoch nämlech war den Optakt vun de Summersolden an haut hat ee mam verkafsoppene Sonndeg an der Mierscher Braderie nach eng zousätzlech Geleenheet, fir de Kleederschaf mat neie Summerstécker opzefrëschen an aner gutt Affären ze man. D'Lynn Cruchten mat engem Stëmmungsbild. Déi Mierscher Braderie fält ëmmer zesumme mam éischte Weekend vun de Summersolden. Da gëtt fir Animatioun gesuergt an op de Stänn an de Stroosse ginn d'Leit mat Schmuck, Deko, Kleeder an Iwwerraschungskëschte gelackelt. All Joers komme mer eng Kéier erof, mir maachen en Tour hei zu Miersch. Domadder kënne mer och déi lokal Geschäfter ënnerstëtzen an och déi lokal Bräich einfach weiderféieren an déi erliewen. An e puer Schnäppecher maachen, wa méiglech. D'selwecht, jo, Brëll, Kanner hu lo grad och eppes kritt, jo, voilà. Mir hunn nach net vill gesinn, mee mir kucke lo mol nach e bëssen, ob mer nach eppes fannen. Ganz éierlech, wat elo d'Solde betrëfft, éischter sinn ech dann online ënnerwee. Et ass wahrscheinlech de Punkt, wou wierklech de Commerçanten trëfft. Et ginn awer och Leit, déi ëmmer nach léiwer selwer an d'Buttiker ginn, fir ze kucken, unzepaken, Produiten ze teste respektiv unzemoossen. A reduzéiert Wuere géifen och ëmmer nach unzéien. Fir d'Geschäftsleit aus der Kleederbranche zum Beispill sinn d'Solden eng wichteg Aktioun, fir den ale Stock lasszeginn An d'Keess nees ze fëllen, fir déi nei Kollektiounen ze bezuelen. Et war sécherlech eng schwéier Saison, vill Faktoren. Elo zum Schluss war natierlech d'Hëtzt, déi e bëssen eng Stréch duerch d'Rechnung gemaach huet, déi huet elo dominéiert, och den Ufank vun de Solden. Dowéint ass et haaptsächlech esou, datt nach grousse Stock do ass, sinn nach all Gréissten do quasi. Also et fënnt een nach wierklech wat ee sicht an mécht elo eng gutt Affär, well d'Präisser elo extrem niddereg sinn. Klimatiséiert Akafszentren hu sécherlech vun der Canicule profitéiert. Och hei si Solden a Shoppen um Sonndeg méiglech. Mer haten de Mëtten net vill ze dinn, du si mer alt heihinner komm. 't ass agreabel, 't ass net ze waarm, 't reent net an e puer Klengegkeeten hu mer kaaft. On habite juste à côté et du coup bah. Qu'il y ait les soldes, c'est hyper pratique quoi. Ech kucken ëmmer e bëssen wat an de Solden, ob gutt Promotiounen do sinn, haaptsächlech bei de Summersaachen, do sinn och méi Saachen déi passen, da kritt ee Loscht fir virun der Vakanz nach e puer Saachen ze kafen. On est venu spécialement pour la prom de sa sœur, ma petite a eu son bac et donc on a acheté une robe pour la prom et des chaussures. Vun zwou bis 6 Auer haten haut vill Geschäfter op. D'Soldeperiod dauert nach bis den 18 Juli. An esouwäit fir de Journal. Ofkillung a Siicht, d'Valérie Wagner huet d'Detailer elo gläich an der Meteo. Iech nach en entspaanten Owend an ee gudde Start an déi nei Woch. Äddi a bis geschwënn. Hei ass d'Mus vun der Geschicht. Hire Papp, den Zeus, huet si zur Wiechterin vun der Vergaangenheet gemaach. Mee enges Daags, wéi si es genuch hat mat der festgefuerener Welt, huet si eppes komplett Neies erschaf an hirem eegenen Numm, Clio. Den neie Renault Clio gëtt et och als Bensinner vu 17.850 Euro un. Reservéiert Är Testfaart! Sécher fuere fänkt u mat enger gudder Siicht. Loosst Är Fënster flécken oder ersetzt se bei Carglass a kritt elo eng gratis elektresch Pompel. D'Dänzerin a Choreographin Anne-Mareike Hess krut 2015 de Lëtzebuerger Danzpräis. An engem eemolegen Documentaire weist d'Danzkritikerin Marie-Laure Rolland, wéi hiert Stéck Dreamer entstanen ass. E Kreatiounsprozess, dee bal zwee Joer gedauert hat. It's a way like giving birth to something. It is definitely something that we have been like, you know, cooking, a lot of questioning and should it be like this or like that or how can we and blah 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 and now finally we can share them. Anne-Mareike Hess, Le corps en état d'urgence, dëse Méindeg um 7 hei op rtl an op rtl Play. Gëschter stung ech nach an de schéinen Wéngerten op der Wurmer Köppchen, haut zréck am Studio wou et e gutt Stéckchen méi kal ass. Gudden Owend beim Wieder. Jo, gëschter koum et dann awer zu engem neie Rekord, dat op der Statioun zu Réimech mat 41,4 Grad. Dat ass déi héchsten Temperatur, wou jee zu Lëtzebuerg gemooss gouf. Jo, duerch d'Hëtzt vun haut an och natierlech an de leschten Deeg ass vill Energie an der Atmosphär. Meteolux huet eng Alerte erausginn. An der Nuecht an och bis muer de Moie kann et zu lokale kräftegen Donnerwieder kommen. D'Temperature wäerten dann awer ofkillen, dorobber freeë mer eis alleguerten. Muer leien déi tëschent 24 a 27 Grad, 25 bis awer nach eemol 30 Grad den Dënschden an dann Temperature ronderëm 25 Grad vun e Mëttwoch bis de Freiden. Jo, och den Owend kann schonn zu lokalen Donnerwieder kommen. Aktuell rechnen d'Modeller dann awer fir déi zweet Hallschent vun der Nuecht kräfteg Donnerwieder aus. Déi kommen aus Westen an d'Land eragezunn, mat grousse Reenquantitéiten. Och Stuerm ka mat dobäi sinn a Knëppelsteng. D'Temperature ginn erof bis op 17 Grad zu Wolz, 19 Grad zu Ettelbréck an 21 Grad zu Schengen. Muer de Moie geet dann nach deels onbestänneg lass, do zéie lescht Donnerwieder aus dem Land eraus. Och déi kënnen nach eemol kräfteg ausfalen. Nomëttes geet da gréisstendeels roueg virun, ee Mix aus Sonn a Wolleken bei agreabelen Temperaturen Vun zum Beispill 27 Grad zu Ettelbréck, et bleift also summerlech, an 28 Grad zu Schengen, jo 23 Grad zu Ëlwen. De Wand dee bréngt da muer Spëtzte mat vun bis zu 25 Kilometer an der Stonn. Déi Deeg dono si guer net esou onfrëndlech, ee Mix aus Sonn a Wolleken, déi eng oder aner Schauer ass net auszeschléissen. Jo a wéi gesot, d'Temperature leien an engem agreabele Beräich, 25 Grad de Mëttwoch, 24 Grad dann den Donneschden an de Freiden. Merci fir d'Nolauschteren, e ganz schéinen Owend gewënscht, e gudde Start an déi nei Woch a muer ass d'Joëlle fir iech do. Verpasst kee Match mat Pop TV a Pop TV Go a profitéiert elo vun engem Joer gratis Pop TV. Kuckt d'Konditiounen op poptv.lu. E Waasser vun onvergläichlecher Rengheet. Lodis, Mineralwaasser aus der Äiszäit. Wat ee Match! Dat do gëtt ee Fräistouss! Wat ee Goal! D'Emotioune kachen iwwer! 21 Etappen, 3.333 Kilometer, déi 113. Editioun vum Tour de France. De grousse Favorit heescht Tadej Pogacar. Wie kann dem Sloween d'Liewe schwéier maachen? A wéi schloen sech déi Lëtzebuerger Coureuren den Tour de France 2026? Tadej Pogacar ass e Vainqueur, Kim. Vun e Samsdeg, 4 Juli un, all Dag live op rtl an rtl Play. Fir Är Miwwel an Är Kichen braucht Dir eng professionell Ekipp. Miwwel Thill an Österreicher. Schéine gudden Owend fir de Sport um Sonndeg. Haut mam nationale Championnat am Cyclissem an dem Grousse Präis vun Éisträich an der Formel 1. Ma virun der Formel 1 Course ass och déi drëtt Manche vum Porsche Supercup gefuer ginn. Mat um Depart natierlech de Lëtzebuerger Chester Kieffer, deen an den zwou éischte Courssen all Kéiers an d'Top Ten gefuer war. Den Tom Nolz resuméiert eis Course vun haut a seet eis och wou den Chester Kieffer gelant ass. Bei 30 Grad an ouni Klimaanlag oder gekillte Gilet gung et op déi 18 Ronnen um Red Bull Ring zu Spielberg. Aus der éischter Rei gestart konnten déi zwee Rookien Paul Coopé an Andrea Bristot hir gutt Positioun awer net ëmsetzen, schlecht duerch déi éischt Kéier komm an no der drëtter Kéier waren déi zwee Lechner Autoe vu Marcus Amand a Robert de Haan vir. De Lëtzebuerger Chester Kieffer war vu Startplaz 6 an d'Course gaangen an hat am Duerchernee vun der éischter Ronn zwou Plaze verluer. Duerno waren d'Positioune souwäit bezunn, bei der Hëtzt huet et gegollt d'Pneuen um Liewen ze halen, bis an der zweeter Hallschent vun der Course den De Haan sengem Teamkolleeg ëmmer méi no komm ass. Um Enn huet et awer keng Attack, mee just en Ausrutscher vum Amand gebraucht, fir den Hollänner a Féierung ze bréngen. Den Chester Kieffer houng iwwerdeems weider hannert dem Championnatsleader Theo Oeverhaus fest a krut keng wierklech Geleeënheet richteg unzegräifen. Den Amand sollt zwou Ronne viru Schluss dunn och nach e Platte kréien, ass awer weider gefuer a gouf um Enn deen Zwieleften. De Robert de Haan konnt dogéint virwech fueren an eng Heemvictoire feieren, seng éischt fir déi éisträichesch Lechner Ecurie. Plaz zwee war fir dem Kieffer säin Teamkolleeg Flynt Schuring virum Andrea Bristot, deen dono awer nach eng 5 Sekonne Strof krut an doduerch seng Plaz um Podium verluer huet. Profitéiert huet dovunner de Südafrikaner Keagan Masters, fir mat op de Podium ze klammen. Bei de Rookien blouf den Italiener trotzdeem op Plaz eent, virum Chester Kieffer, dee bis elo an all Manche vum Supercup op de Podium vun de Rookië komm ass. Nächste Laf an 3 Wochen zu Spa-Francorchamps. Jo, mir kommen dann eriwwer bei d'Formel 1, well och do gouf de Grousse Präis vun Éisträich gefuer, dat zu Spielberg. Mat dobäi, op mannst an der Kommentatorekabinn, den Tom Hoffmann. Gudden Owend, Tom. Gudden Owend, Jeff. Jo, mir hunn eis am Fong op eng spannend Course gefreet. Ech behaapten awer emol, esou Mëtt der Course konnt ee bëssen erausliesen oder virausgesinn, wéi et da giff ausgoen. Den George Russell, deen haut eng ganz, ganz wichteg Victoire och aus senger Siicht gefeiert huet. Jo, virun allem fir de Momentum erëm bëssen op seng Säit ze kréien. Hat jo elo keng einfache Weekender an hat immens vill Pech. Dëse Weekend hat e Chance an der Qualifikatioun. En huet jo do ënner gielem Fändel, soen ech emol, am leschte Secteur awer nach konnte Pole Position realiséieren. Mee ënnert dem Stréch huet e wierklech do Punkte gutt gemaach. Um Enn sinn et elo nach 40 Punkten Differenz am Weltmeeschterschaftsklassement an et gesäit wierklech aus, wéi wann en déi Form elo erëm e bëssen erëmfënnt an der Europasaison, fir do Punkten opzehuelen. Mee wat d'Course ugeet, jo, et huet een sech wierklech e Spektakel erwaart. Zu deem koum et net. Et war méi eng strategesch Course, wou bei deenen aneren d'Rechnung opgaangen ass a bei deenen engen net. Dorobber komme mer e bësse méi spéit ze schwätzen. Komm mer loossen eis als éischt nach iwwert den Zweetplazéierten och e puer Wierder verléieren, de Max Verstappen, deen haut gewisen huet, dass mat him awer ëmmer nach ze rechnen ass a sou enger Course wéi dat doten. Et ass éischtens emol immens schwéier laanscht hien ze kommen an hien ass extrem aggressiv nach ëmmer, do huet en näischt verléiert. Nee, dat sécher net. A virun allem huet och gehollef, dass Red Bull en Update matbruecht huet. Si hunn hiren Auto verbessert. Si hu quasi e ganz neien Auto an d'Garage gerullt an dat huet ee gemierkt, dass se do an der Qualifikatioun e puer Problemer haten, fir an eng gutt Ausgangspositioun ze kommen. Mee an der Course huet e wierklech säi ganzt Talent bewisen a virun allem hu sech och net forcéiere gelooss vu Ferrari, fir do op eng Dräistopp-Strategie ze goen, wat Ferrari jo probéiert huet. An dat ass beim Max Verstappen mat der Zweestopp-Strategie eigentlech relativ relativ gutt opgaangen. Mee an der Course-Performance si se relativ gutt. Och den Isack Hadjar huet sech no vir gekämpft. Dat heescht, den Auto funktionéiert an der Course. An do muss een halt elo eben ofwaarden, wéi déi nächst Coursse lafen an ob Red Bull och déi Form confirméiere kann. Also bei Red Bull dierf ee gespaant sinn, bei Ferrari ware mer et och alleguerten, wann een éierlech ass, ob ee elo pro oder kontra Ferrari ass, huet jidderee gehofft elo no deem leschte Grand Prix, datt dat esou och virun allem vum Lewis Hamilton halt nees eng Chance ass, fir vläicht nach eng Kéier zeréckzekommen an de Kampf. Do gouf een haut elo bësse gebremst, op d'mannst wat déi Erwaardungen ugeet. Bon, gebremst ass nach léif ausgedréckt. An ënnert dem Stréch gouf een eigentlech enttäuscht, wëll wann ee gesäit, dass se vun de Positiounen 2 an 3 an d'Course ginn an ënnert dem Stréch just op de Positiounen 5 an 8 ukommen, dat ass eigentlech net Ferrari würdeg, wëll si war wierklech an enger ganz gudder Positioun hei Punkten opzehuelen. Mee de Frédéric Vasseur huet no der Course gesot, dass een do eng relativ aggressiv Strategie gewielt huet, fir eben um Mercedes drun ze bleiwen a virun allem och McLaren hannert sech ze halen. An ënnert dem Stréch ass déi Rechnung net opgaangen. An dat war wierklech enttäuschend, well och beim Lewis Hamilton een déi Euphorie halt e bësse gespuert huet no deem leschte Grand Prix. Mee et ass wéi esou dacks am Sport, heiansdo probéiert een eppes, da geet et gutt, da gesäit een natierlech gutt aus. Haut ass et schif gaangen, mee dat ass halt esou. Ënnert dem Stréch léiere se draus an ech denken, datt se dat déi nächst Course da besser wäerte maachen. Jo, an en plus d'Saison ass jo nach immens laang. Et huet een och gemierkt, si hunn sech op d'mannst getraut, mol eppes anescht ze maache wéi d'Konkurrenz. Wann een elo de grousse Favorit hëlt, Mercedes natierlech vir ewech, den George Russell gewonnen, Kimi Antonelli op déi drëtte Plaz, deen ass also nach souverän virop. Jo, wéi hues de Mercedes de ganze Weekend iwwer gesinn? Richteg staark. Also dat war déi Ecurie, déi ze schloe gëllt. War elo e bëssen iwwerraschend, wann een de Verlaf vum Weekend kuckt, dass de Russell um Enn dann och ganz uewen um Podium steet, well de Kimi Antonelli war de Weekend iwwer ganz, ganz dominant an de fräien Trainingen, war permanent mat virbäi. Hat nu mol ebe Pech an der Qualifikatioun, well en am leschte Secteur déi giel Phas do bëssen ënnerschat huet, huet seng Ronn eigentlech ofgebrach, den George Russell net, an ass ënnert dem Stréch vun der véierter Plaz an d'Course gaangen an ass um Enn nach Drëtte ginn. Méi war wierklech net dran, well muss een op deem Circuit einfach vun der éischter Startrei starten, fir iwwerhaapt mol eng Chance ze hunn ze gewannen. Mee de Kimi Antonelli huet de Maximum erausgeholl an dat ass och wat ee muss maachen ënnert dem Stréch, fir dann um Enn vun der Saison och Weltmeeschter ze ginn. Jo, well et ass jo och esou, et wär e bëssen utopesch ze mengen, datt de Kimi Antonelli elo bemol all Course géif gewannen an do en Duerchmarsch géif maachen. Wat mengen ech fir hien och wichteg ass, ass fir einfach net auszefalen, also datt een déi technesch Problemer op der Säit léist oder och en eegene Fuerfeeler, datt et einfach wichteg ass, ëmmer an den éischten 3 mol unzekommen, op d'mannst dat, well d'Avance huet e jo u sech. Jo, et si elo 40 Punkten. Virun der Course waren esouguer zwou Victoiren, wou en Avance hat, wann en dann ausgefall wär. An dann hätt de Russell jo eigentlech theoretesch och nach misste gewannen. Also dat wier natierlech dat Zeenario, wat de Russell da gebraucht hätt, fir den Ecart op de Kimi Antonelli ze reduzéieren. Mee ënnert dem Stréch ass den Antonelli nach ëmmer weiderhin an enger gudder Ausgangspositioun. A wa mer och kucken, d'Summersaison, d'lescht Saison, de Kimi Antonelli just 3 Punkte gesammelt. Bei dëser Saison ass et jo elo esou, datt e Monaco gewonnen huet an och bei dëser Course ebe Punkte gesammelt huet. Dat heescht, déi Form ass och erëm besser. En huet esou en Iwwergangsjoer gehat an de Kimi Antonelli ass wierklech ganz gutt ënnerwee. A fir de Russell gëtt et net evident, deen Ecart nach reduzéiert ze kréien. Dowéinst war et haut ëmsou méi wichteg, déi Victoire do ze feieren an och esou souverän ze reagéieren. Jo, du hues de Momentum virdrun ugeschwat. Wann ee elo no vir kuckt, geet elo relativ séier fir den nächste Grand Prix, also d'nächst Woch schonn Silverstone. Wat kënne mer eis do erwaarden? E bëssen anere Circuit wéi dat dote elo? Jo, éischtens mol en anere Circuit an och erëm en anere Circuit a puncto Energiemanagement, well dat, wat mer elo an deene leschte Courssen net gesinn hunn, war de sougenannte Superclipping, dat heescht, wou se d'Energie erëm missten haushalten. Dat wäert zu Silverstone nees de Fall sinn. An et ass e Sprintweekend, dat heescht just ee fräien Training, ier et dann an eng Qualifikatioun geet. An do kann mol sinn, dass de um falsche Fouss erwëscht gëss. Dat heescht, och an der Course selwer kann ee sech erwaarden, dass heiansdo méi Tempo erausgeholl gëtt, wéi een dat soss gewinnt war mat der neier Reegel. Jo, oder dass verschidde Kéiere rëm méi lues gefuer ginn, wéi dat elo bei der bei der leschter Editioun oder virun engem Joer nach de Fall war, well se einfach do mussen d'Energie recuperéieren. Mol kucken, wéi d'Formel 1 reagéiert. Si hu jo mol dacks gesot, dass se do verschidden Energierückgewinnungen e bëssen reduzéieren, fir einfach dee Superclipping, einfach e fuerchtert Wuert eigentlech, wann een dat, wann een dat héiert, fir dass dat einfach reduzéiert gëtt. An, jo, dat probéiert d'Formel 1 ze maachen. Ob déi Rechnung dann och ënnert dem Stréch opgeet, dat musse mer dann zu Silverstone kucken. Maja, dat kucke mer eis dann nächste Weekend un. Merci Tom fir de Besuch am Studio. Jo, mir maachen eng kuerz Paus an da komme mir eriwwer ënnert anerem bei den Trail des Mines an de Championnat am Cyclissem. Team Lëtzebuerg, zesummen een Zil. Weess de wat, ech muss der eppes soen. Du gëss Boma! Fir déi Momenter, déi wierklech zielen. Entdeckt de Volvo EX90, denkt un Är Sécherheet an un déi vun Äre Léifsten. Jo, wann een déi lescht Woch eraus lafe war, huet een dat scho bal missten wéinst den héijen Temperaturen relativ fréi moies maachen. Haut war déi véierten Editioun vum Trail des Mines, eng Course, déi iwwert e ganz spezielle Site am Süde vu Land geet. Deemno konnten d'Leefer sech drop freeën, op Plazen ze kommen, déi ee soss net esou einfach gesäit. Bernd Thill. Eng Rucksäck hei spillen eng wichteg Roll beim Minettstrail. Dozou méi e bësse méi spéit. Schonn annerhallwe Mount virum Depart war de Minettstrail ausverkaaft. Aus Sécherheetsgrënn däerfen net méi wéi 700 Leefer deelhuelen. De President vun der Organisatioun kann sech de Luxus leeschten, hei selwer matzelafen. D'Ekipp ass arodéiert, ëmmerhin déi selwecht wéi déi, déi d'Mammutsorganisatioun, den Escher Kulturlaf, geréiert. An och zu Rëmeleng ass d'Entdecke vu kulturelle Plaze keen eidelt Wuert. De President huet festgestallt, dass en eng schwéier Streck gezeechent huet. Jo, si ass wierklech usprochsvoll duerch de Minett, mee och ganz schéin duerch déi al Tagebaugebidder, duerch déi Minièren, duerch d'Minn Cockerill, hei duerch, duerch d'Carrière vun der Cimenterie. Saachen, wou d'Leit u sech am Alldag net kënnen hin, déi brénge mir hei mat an d'Course. An da si mer erëm bei de klenge Rucksäck. Do sinn en Helm, eng Lut an eng Jackett dran, déi d'Leefer matbruecht hunn. Et geet awer net nëmmen duer, fir se derbäi ze hunn, mee se muss och liichten an dat gëtt kontrolléiert. Do si se och Gott sei Dank streng an dat ass och mat Recht, datt se do kontrolléiere fir datt jidder all Leefer wierklech déi Sécherheetsmoossnamen do anhält, jo. An dann däerf een eran an dee spannenden Deel vum Trail, nämlech an d'Minn. An do ass et plazeweis stackdäischter. D'Jackett ass fir den Temperaturënnerscheed geduecht. Wuel war et haut net grad esou waarm wéi gëschter, awer ëmmerhin nach ëm déi 30 Grad an an der Minn sinn et der 10. Dobaussen déi ganz Zäit extrem waarm, am Bësch e bëssen ofgekillt an dann esou en Kilometer virun der Minn spiert ee schonn e kale Wand eng Kéier kommen. War richteg kal an der Minn, mee et ass awer gaangen, wann ee e bëssen unzitt, also et war war top. Och fir déi Rëmelenger selwer en eemolegt Erliefnis, wéi fir de Papp an de Jong, zesummen ënnerwee vum Ufank bis zum Schluss. Wéi oft schon dohinne gewiescht mat den Elteren, schéi erof gaangen mam Zuch, ass jo cool. Richteg gutt op déi Aart a Weis mol eng Kéier d'Minn ze erliewen, aplaz duerch de Musée selwer erof ze fueren, mol eng Kéier vun där aner Säit eropgelaf ze kommen, duerchzelafen, dat Ganzt esou ze gesinn an engem anere Siichtfeld. Richteg flott, eng schéin Erfahrung. Dass d'Arrivée no 3 Kilometer direkt am Ausgang vun der Minn ass, dat ass och e weidert Erliefnis. Et ass ëmmer erëm mega. Also e grousse Merci an d'Organisateuren. Ech sinn nächst Joer erëm derbäi, wann se et nach eng Kéier maachen. Dann net vergiesse sech fréi genuch unzemelle, well d'Chancë si grouss, dass den Trail och d'nächst Joer schonn en hallwe Mount virdrun ausverkaaft ass. Esou gesinn iwwerens d'Präisser aus fir déi 3 éischt iwwer de 14 respektiv 20 Kilometer. D'Kreativitéit vun den Escher Organisateuren zu Rëmeleng. kennt kaum Grenzen. Perfekt! Gëschter Owend goufen am Kader vum traditionelle Beachhandball vum Standard fir d'éischt déi offiziell Championstitele vun der Handballfederatioun verdeelt. Wéinst den extrem héijen Temperature gouf den Horaire adaptéiert. Bei den Damme sinn d'Red Boys Déifferdeng Champion ginn, bei den Hären ass et d'Lokalekipp vum Standard. Den Serge Olmo kuckt zeréck op den éischten offizielle Beachhandball-Championnat. Kuerz viru 7 Auer a bei ganz waarmen Temperature virun allem am Ufank vum Tournoi, ass den Elite Beach Handball Championnat um Stade Boy Konen zu Zéisseng lancéiert ginn. Mer hu geduecht, ok, esou, wann een e bëssen d'Meteo verfollegt huet, huet een awer gesinn, datt et eventuell net esou schlëmm wär owes. Et ass relativ lëfteg, also huet dat och e bëssen eng Roll matgespillt, jo. Beachhandball ass am Prinzip ëmmer spektakulär, gëtt buerféiss gespillt. D'Reegele sinn natierlech anerer wéi am klasseschen Handball. Haaptsächlech ginn d'Goler, déi aus der Dréiung markéiert ginn, méi héich gewäert. Den Ufank vum Turnéier war zimmlech chaotesch, well bei den Dammen esouwuel de Champion Diddeleng wéi och Dikrech a Réiden méi oder manner kuerzfristeg net matgemaach hunn. Et geet een natierlech dovun eraus, datt et wéinst den héijen Temperature war. De Planning huet missen ugepasst ginn, well jo 3 Ekippe gefeelt hunn a schlussendlech 5 Formatiounen aus der nationaler Elite matgemaach hunn, gouf et net eng klassesch Finalronn, mee et huet jidderee géint jidderee gespillt, wéi hei d'Red Boys géint de Museldall. D'Déifferdenger Red Boys si mat engem gudden Deel vun hire beschte Spillerinnen op Zéisseng komm a konnten all Match gewannen. An der decisiver Partie war et eng 24 op 21 Victoire géint de Museldall. Et huet ee sech net wierklech op de Beachhandball virbereet. Mir hunn eng Ekipp gemaach, mir waren zu 6 hei. Mir hunn eis gesot, mir hu Spaass. Wat herno schlussendlech geschitt, ass eis egal. Mir wären natierlech frou ze gewannen an dat hu mer haut och bewisen. Mir hate Spaass, mir hu gewonn. Preparéiert hu mer eis elo net. Bei den Hären waren all déi 8 annoncéiert Ekippen ugetrueden, och wa bei ville Formatioune laang net all déi gewinnten Titulairen um Terrain stungen. Schlussendlech koum et zu enger Finall tëscht der Lokalekipp HC Standard an dem Champion Red Boys Déifferdeng. Bei de Red Boys huet virun allem den Nationalkipper Guillaume Felici erausgestach mat sengen Paraden, mee d'Lokalekipp ronderëm dem Luca Kremer konnt sech mat 28 op 25 behaapten no enger spannender Finall a konnt sech deemno als éischte Beachhandball-Champion an den Palmarès androen. Natierlech stolz drop, mee et ass och just de Beachhandball, dat ass fir Spaass. Dat ass all Joer ass de Spaass gewiescht, dëst Joer ass natierlech bësse méi méi seriö wéinst dem AXA Elite Cup. Ass schéin ze gewannen, och géint d'Red Boys, Champion, wéi der gesot hutt. D'Gewënner konnten hir Trophäen entgéint huelen an nach bis méi spéit an den Owend feieren. Schlussendlech war et deemno e sympathescht Event ginn, ouni gréisser Problemer, mee et war ee mat verschiddene Bedenken eragaangen. De Bilan ass positiv, wann ee gesäit, wat am Virfeld Craintë waren, Spekulatiounen en vue vun der Sécherheet hei vun de Spiller. Ech mengen, de Standard huet en enormen Effort gemaach, fir d'Recommandatiounen anzehalen. Mir hunn de Programm gewiesselt, mir hunn déi néidege medezineschen Zoustand heihinner gesat an am Virfeld huet dat natierlech elo Friichte gedroen. Et ass net utopesch, datt no dëser éischter offizieller Meeschterschaft déi nächst Joren eventuell eng Beachhandballnationalekipp an d'Liewe kinnt geruff ginn, bei Dammen an Hären. Gëschter gouf am Häre-Basket zu Steesel e Gala-Match gespillt. Ugetrueden ass d'Lëtzebuerger Nationalekipp mat Max Logelin, Alex Laurent a Co. Géint eng All-Star-Auswiel, bestoend aus fréieren Non-Jicl-Spiller, déi zu Lëtzebuerg wunnen. Am Virdergrond stoung awer net nëmmen de Basket um Terrain, mee virun allem d'Lutte géint de Kriibs. Yannick Gross. Iwwer 4.000 Euro war gëschter den Owend beim Galamatch tëscht den FLBB Hären an den Team Stars zesummekomm. Gesammelt goufen dës Sue fir d'Fondatioun Kriibskrank Kanner an organiséiert gouf den Evenement vum Steeseler Spiller Scott Morton. Dat heite läit mir immens um Häerz. Ech an den Assistenztrainer Kevin haten ee Kolleeg, deem säi Jong u Kriibs gestuerwe war, an dat just mat 3 Joer. Esou Evenementer hat ech och an der USA organiséiert. Mee ech sinn elo zanter 14 Joer hei, ech wëll einfach eppes zeréckginn. Et ass ëmmer gutt, Sue fir de gudden Zweck ze sammelen. Si maachen dat Richtegt an hëllefe Famille fir d'Traitementer ze finanzéieren an duerch déi immens komplizéiert Zäit ze kommen. All klengen Deel, dee mir oder Supporter do bäidroe kënnen, ass immens vill wäert. Fir d'Lëtzebuerger Nationalekipp, déi mëtten an hirer Preparatioun fir zwee ganz wichteg Matcher doheem an der Coque géint den Aserbaidschan an Nordmazedonien ass, war et trotzdeem selbstverständlech hei unzetrieden. Wou de Scott mech gefrot huet, konnt ech net nee soen. Ech mengen, datt dat vu senger Säit aus. eng immens Initiativ ass an ech fannen dat wierklech flott, wéi en dat gemat huet. An fir eis war et och gutt eng Kéier elo e bëssen ze testen, ier mer en Donneschde spillen. Op der anerer Säit vum Terrain stoung dann Team Stars, fir dat et aus dem Organisateur a Spiller Scott Morton senger Siicht zimmlech einfach war Spiller ze fannen, och wann déi meeschte professionell Spiller de Moment net am Land sinn. Déi meeschte Spiller si scho bësse méi al a si si scho méi laang an der Liga mat dobäi. Ech hu scho laang mat hinne gespillt a fir si ass dat heite wéi et doheem. Jidderee wunnt hei an der Géigend an 't ass wéi eng Famill. Vill aner professionell Spiller sinn elo leider schonn zeréck an d'Heemecht. Einfach waren d'Bedingungen um Terrain awer net. Et war an der Hal op d'mannst genau esou waarm wéi dobaussen, wat och fir Upassunge beim Oflaf gesuergt huet. De Ken an ech haten eng kleng Diskussioun fir de Match méi kuerz ze maachen, vun 10 Minutten op just 8 Minutten pro Véierel. Mir haten och en Timeout ronderëm d'véiert Minutt, fir datt d'Arbitteren a soss jidderee konnt Waasser drénken. Immens vill drénken, Elektrolyten, voilà, richteg iessen, voilà, aus der Sonn eraus bleiwen, wéi laang, dat heescht, mir hunn dat elo gutt, gutt gemeeschtert, mee et ass jo och net den éischten Dag, wou et elo richteg waarm war. Dowéinst ass et fir eis elo haut, war dat nach, dat war och e Test, wee weess, wéi waarm et en Donneschden ass. Ausgoe sollt de Match um Enn 67, 67. E gudden Test fir d'FLBB Hären, déi e puer jonk Spiller agesat hunn an awer och missten d'Matcher d'nächst Woch am Hannerkapp behalen. Dowéinst hu mer och haut relativ vill vun den Haaptleit ewech gelooss, well mer net konnten de Risiko agoen. Trotzdem sinn ech frou wéi et gelaf ass. Mir hunn e puer gutt Jonker déi gutt gespillt hunn. De Match war intensiv, et war elo keen All-Star Game an voilà, ech mengen, datt et fir eis eng gutt Preparatioun fir den Donneschden ass. Am Virdergrond stoung haut awer net d'Resultat um Terrain, mee d'Freed bei de Supporteren a Spiller an natierlech virun allem d'Ënnerstëtzung vun der Fondatioun Kriibskrank Kanner an hirer Lutte géint de Kriibs. Zanter en Donneschdeg stoung zu Mamer den nationale Championnat am Cyclissem um Programm. Wéinst de Wiederkonditioune goufen d'Coursse vum Samschdeg all ofgesot, ma haut konnt de Programm awer praktesch komplett duerchgezu ginn. D'Course vun den Häre gouf awer ëm een Tour gekierzt. De Moien war et awer als éischt un den Dammen an do huet sech jiddereen op en Duell tëscht dem Nina Berton an dem Marie Schreiber agestallt. De Max Becker war bei dëser spannender Course mat dobäi. No dem Contre-la-montre en Donneschde goufen haut déi nei Championen op der Strooss gesicht. Bei den Damme war et virum Depart déi grouss Fro, ob d'Marie Schreiber fit genuch wier, fir d'Nina Berton ze klappen, oder ob d'Berton no hirem éischte Championstitel bei der Elite en Donneschde kéint noleeën. 5 Minutten no de Junior Hären ass et zesumme mat de Juniorinnen, Masters an Dammen ouni Kontrakt fir si op den 9 Kilometer laange Parcours ronderëm Mamer gaangen. 9 Tier stoungen um Programm an déi sollt ee gemittlech ugoen. Sou gemittlech, dass d'Junioren d'Damme schonns fréi iwwerronnt hunn an d'Dammecourse huet missen ugehale ginn. Zu deem Moment hate sech Schreiber, Berton a Wenzel zu drëtt ofgesat, et sollt awer ouni de Virsprong vun den 3 weidergoen. Nodeems een dann awer nees ënnerwee war, waren et d'Marie Schreiber an d'Nina Berton, déi sech vun hirer Konkurrenz konnten ofsetzen. De Virsprong sollt dann och ëmmer méi grouss ginn op e Grupp, an deem d'Elena Lopes als eenzeg Juniorin nach mat dobäi war. Déi zwee un der Spëtzt hu gutt zesummegeschafft, soudass et um Enn zum Sprint koum, deen d'Marie Schreiber knapps virum Nina Berton konnt gewannen. De Championstitel deet natierlech gutt, ech si frou fir dat ze verteidegen, mee wat méi gutt deet ass einfach eng Course ze fuere mat bëssen engem gudde Gefill, well ech lafe mer selwer bëssi hannendrun déi lescht Zäit esou. An dowéinst sinn ech frou, dat ech, dat ech haut am Fong konnt gutt fueren. Mir sinn am Moment, ass mäi Feeling an de Progrès mer méi wichteg wéi d'Resultat. Natierlech ass et mega flott, den, den Trikot ze verdeedegen. An voilà, ech sinn, ech si frou, wéi et haut gelaf ass. Déi drëtte Plaz konnt sech d'Liv Wenzel sécheren, dat am Sprint virum Lena Lallemang. Dat sech domadder och Gold bei der Elite Damm ouni Kontrakt konnt sécheren, dat virum Leyla Bartels an dem Maite Bartels. Eng souverän Victoire konnt d'Elena Lopes bei de Juniorinne feieren, dat mat 4 Minutten Avance op d'June Nothum an d'Kylie Bintz. Ech sinn extrem frou, well jo ech hat no en Donneschden, also ech war déi ganz Woch erkaalt an en Donneschde war et net esou gutt gaang beim Zäitfueren, dofir ech war mer net sécher ob et géing goen, mee jo ech sinn awer elo ganz frou, dass et gutt gaangen ass. Bei de Masters-Damme konnt d'Mireille Speltz den Titel feieren, dat virum Claudine Bintz. Bei de Junioren, déi virun den Damme fortgefuer waren, sollt vun Ufank u Vollgas gefuer ginn. Fir si stoungen 10 Tier um Circuit um Programm. Schonns an deenen éischten Tier gouf et ëmmer nees Versich fir sech aus dem Grupp ofzesetzen an dat huet mat sech bruecht, dass de Grupp séier méi kleng gouf. Déi entscheedend Attack koum dann awer no hallwer Course, wou sech 4 Konkurrente konnten ofsetzen, dorënner de Lilian Boulanger, Yannis Molter, Maximilien Outelet an de Loris Morbé. Déi 4 sollten dann och gutt zesummeschaffen, sou dass den Ecart no hannen ëmmer méi grouss ginn ass. Ënnerteneen huet ee sech déi leschten Tier neutraliséiert, sou dass et um Enn zum Sprint koum. An dëse konnt de Loris Morbé ganz knapp fir sech entscheeden. Ech mengen, dass ëmmer wann ee Champion gëtt, ass et eppes Spezielles. Ech mengen, ech hätt elo net geduet, dass ech haut nach eng Kéier Champion ginn, well et ass awer an de Sprint gaang an ech hat mäin Teamkolleeg, den Dave, hat ech leider verluer, well déi aner erëm ugezunn hunn, wou se bal bäikomm sinn. Do misst ech halt alleng géint déi aner fueren. Mat um Podium stoungen de Maximilien Outelet an de Yannis Molter. Vun den Dammen an de Junioren dann eriwwer bei d'Häre vun der Elite. Jo, déi hunn de Mëtte nämlech hir Course op en Enn bruecht, respektiv elo am fréien Owend. Den Tom Flammang, deen ass fir eis op der Plaz zu Mamer. Gudden Owend Tom, ma da so eis emol, wéi ass d'Course dann ausgaangen? War et esou spannend wéi annoncéiert? Jo, schéine gudden Owend hei vu Mamer. Bon, et ass nach ëmmer spannend, kann ech Iech soen, well momentan gesitt Der hannendrun, do ass de Podium vun der Elite sans contrat. An do huet ee vu Mamer gewonnen. De Yanis Lang konnt sech do duerchsetze virum Flavio Astolfi an dem Charel Meyers. Dat an enger ganz spannender Course. Si hu matgehale mat de Profien bis op en Enn. A bei de Profien, jo do gëtt nach ëmmer diskutéiert, wëll et gouf hei zu Mamer, do gouf et e Sprint an jo do war de Mathieu Kockelmann an den Arthur Kluckers, déi waren do am Clinch op deene leschte Meter. An do diskutéiert ee momentan am Büro hei hannendrun nach e bëssen, ween da elo den Titel den Owend soll gewannen. Vläit gi mer dat elo an den nächste Minutten hei gewuer, wëll si si gesot am gaangen de Podium ze maachen. Ech giff proposéieren, kommt mir kucken eis mol e bëssen un, wat de Mëtten an der ganz spannender a waarmer Course da lass war. Do war et jo esou, dass den Depart mat der Elite sans contrat a mat der Elite dann gi ginn ass an do ass et relativ lues fortgaangen an de Strooss vu Mamer. Et huet awer net laang gedauert, do konnt sech dann eng Echappée ofsetzen an do waren direkt e puer Coureuren mat dobäi, déi haut Ambitiounen haten. Do hate mer schonn de Yanis Lang fir mat dobäi, de Charel Meyers, mir haten den Tom Thill, Awer och de Lennox Papi. Si krute séier zwou, zwou an eng hallef Minutt Avance op de Peloton mat alleguerten de Profien dran. An dann huet et e bësse gedauert, bis d'Reaktioun komm ass vun de Profien. De Bob Jungels zesumme mam Alex Kirsch, mam Arthur Kluckers an alleguerten den anere Coureur mat Kontrakt, déi hunn awer dunn op eemol zesumme geschafft. An do ass den Ecart da séier ëm eng Minutt erofgaangen. Sou no 3 Tier war den Ecart ongeféier bei enger Minutt a 40 Sekonnen. Am Ganze ware jo 9 Tier ze fueren, ee manner wéi geplangt, an deemno 143 Kilometer, déi dann ze fuere waren. D'Echappée Jo, lues a lues ass et fir si dann e bësse méi enk ginn. Si hunn zwar gutt zesumme geschafft, mee hannendrun ass den Ecart erofgaangen op 30 Sekonnen, 20 Sekonnen esouguer. An am fënneften Tour hei uewen aus um Holzemer, do ware se dann erëm eng Kéier alleguerte beieneen an d'Quaarten, déi sinn nei gemëscht ginn mat villen Attacken, mat engem Peloton, deen ëmmer méi kleng ginn ass. An et huet och esou ausgesinn, wou en an de leschten Tour eragaangen ass, wéi wann e Grupp sech hätt kéinten ofsetzen, de Loïc Bettendorf mam Alex Kirsch an hannendru just nach e puer Coureuren. Esou ass et an de lescht Tour eragaangen. Do war och de Mathieu Kockelmann an deem Grupp net vir mat dobäi. An dann huet et awer gedauert bis an de Sprint. A kuckt Iech dee Sprint un, den Arthur Kluckers, dee kënnt do e bësselche wäit no riets vläit. Virdrun allerdéngs och eng eng Kéier, déi do ze fuere war, wéi e bësse rausgedroe gëtt. An dat huet da mat sech bruet effektiv, dass do déi Reklamatioun komm ass vum Mathieu Kockelmann. Si hunn do och d'Biller gefrot vun eiser Kamera, fir dat Ganzt kënnen ze analyséieren. Wéi gesot, et ass elo iwwer eng Stonn laang schonn diskutéiert ginn, ob den Arthur Kluckers säin Titel da verdeedegt oder ob den éischten Trikot, de rout-wäiss-bloen Trikot fir de Mathieu Kockelmann bei de Profien dann haut gëtt. Jo, dat ass dann natierlech eng ganz speziell Situatioun elo, déi een och net esou alldeeglech erlieft. Tom, dat do ass och fir d'Jury, mengen ech, net evident, fir dat do iergendwéi elo ze decidéieren. Wéi geet een do vir? Oder hues de och selwer Experienz mat esou Situatiounen, wat ee elo do genee mécht? Jo, bon, d'Experienz, déi ech hunn, ass, wann et esou eng Arrivée ass wéi déi heite mat enger S-Kéier virdrun, déi dann och nach e bësselchen zoumécht herno, déi laanggezunne Kéier, da sinn déi dote Situatiounen am Fong, jo, déi sinn, déi ginn domadder e bësselche scho rausgefuert. An dat huet sech haut och gebueden esou, well einfach d'Vitess héich ass, wann een aus der Kéier erausgeet, wann een och spiert, do ass nach een niewendrun, dann ass e bëssen de Geste normal, datt ee vläicht déi Linn dann och probéiert méi baussen ze halen, vläicht net méi op der idealer Linn dann ass, an da kommt, kënnt dat doten zustane. Wat d'Jury mécht, Déi waarde mol fir d'éischt of. An esouwäit ech informéiert sinn, huet de Mathieu Kockelmann dunn eng Reklamatioun gemat an dorops hi sinn d'Biller da gefrot ginn, effektiv vun der Arrivée. Déi kuckt een, kuckt ee sech elo zesummen un an da gëtt d'Decisioun geholl, ween den Owend da elo den Titel gewënnt. Et ass jo elo esou, wann den Arthur Kluckers giff deklasséiert ginn, da géif en op déi leschte Plaz u sech vun deem Grupp zréckgesat ginn, dee mer elo gesinn hunn do zesummen ukommen. Dat wär natierlech schued, mee dat ass d'Reglement, wéi dat déi Saach da virgesäit. Also et heescht nach e bëssen ofwaarden, well ech mierken, och hei zitt een d'Saach e bëssen an d'Längt an et ass nach net genau decidéiert, ween dann elo gläich wäert um Podium stoen am rout-wäiss-bloe Maillot, dat da bei de Profien. Merci Tom fir déi Explikatioun elo sur place. Jo, mir kënnen hei näischt an d'Längt zéien, well hei ass et geschwënn Zäit fir de Journal. Domat si mir um Enn vun eisem Sportjournal ukomm. Mee wann der awer wëllt dës Woch nach de Sport bei eis suivéieren, da kënnt der dat natierlech maachen. En Donneschden du mer de Basket live mat dobäi, den Lännermatch, dee jo och am Reportage vum Yannick Gross ugeschwat gouf. Respektiv dann och nächste Sonndeg, do fannt der dann zweemol e Livestream mat Commentaire. A bei eis hei geet et elo weider mam Journal. An iech nach e ganz schéinen Owend. Äddi a wann der wëllt bis ganz geschwënn. Gudden Owend beim Wieder. Gëschter koum et zu engem neien Rekord, dat op der Statioun um Findel mat engem 41,4 Grad. Dat ass déi héchsten Temperatur, déi jee zu Lëtzebuerg gemooss gouf. Jo, d'Hëtztwell ass awer elo eriwwer. D'Temperature wäerten an den nächsten Deeg ofkillen. Duerch déi Hëtzt wäert et dann awer an der Nuecht zu schroen Donnerwieder komme mat grousse Reenquantitéite, Knëppelsteng an och Stuerm. Meteolux huet do eng Alerte erausginn. D'Temperature leie bei 15 Grad zu Béiwen an 19 Grad zu Beetebuerg. Muer de Moie wäerten da lescht Donnerwieder aus dem Land erauszéien. Och déi kënnen nach eemol méi kräfteg ausfalen, ier et dann nomëttes méi roueg virugeet. Ee Mix aus Sonn an Wolleken bei agreabele summerleche 25 bis 27 Grad. Dat Ganzt da muer bei engem Loftdrock vun 1024 Hektopascal. D'Sonn déi steet kuerz no hallwer 6 op an um 13 Minutte virun 10 geet se rëm schlofen. Iech e ganz schéinen Owend gewënscht. Jo, et stëmmt, mir schloe Wellen an eisem Quartier. Am Club froen se mech all, Mee an Marguerite, no 30 Joer Bestietnis, wéi mëss du dat? Een huet mech gefrot, ob ech mäi Mann verhext hätt. Dat gesot, effektiv, ech hu mäi klengt Geheimnis. Et ass e Plumard. Plumard, gutt schlofen ass eng Konscht. Rendez-vous am nooste Geschäft. D'Energiepräisser klammen, mee wat kann ee konkret dogéint maachen? Oft sinn et scho kleng Schrëtt am Alldag, mat deenen een Energie an domat och Sue spuere kann. Mee och op méi groussem Niveau, a Betriber oder Gemenge ginn et vill Méiglechkeete fir méi effizient ze ginn. An eiser Serie kucke mir eis dat zesumme mat Experten un. Energietipps, e Méindeg kuerz virum Journal an op rtl Play. Energietipps, zesumme mat der Klima-Agence, Ärem Partner fir Energie a Klima. Extrem Temperaturen hunn de Grand-Duché dës Woch a Schach gehal. Wéi gutt si mer mat der Hëtztwell eens ginn? Dat froe mer den Haut-Commissaire à la protection nationale als Invité am Journal. 11 Persoune sinn de Moie bei engem Fligeraccident bei Nanzeg ëm d'Liewe komm. D'Maschinn sollt Fallschirmsprénger an d'Lut bréngen an ass verongléckt. A Mëtt der Woch hunn d'Summersolden ugefaangen. Muncheree freet sech op eng gutt Affär. Schéine gudden Owend am Journal. 38,2 Grad um Findel, 41,4 zu Réimech. Mir hunn aussergewéinlech Deeg hannert eis. Extrem Wiederkonditioune mat deene mer all ze kämpfen haten. Virop awer eeler, vulnerabel Leit, Gesondheetspersonal a Rettungsdéngschter. De Jeannot Ries kuckt zréck op eng Woch, wou d'Hëtzt d'Land fest am Grëff hat. Dës Biller goufe weder zu Athen, Roum oder Madrid gefilmt, ma hei zu Lëtzebuerg. Jiddwereen huet seng Manéier fonnt, fir sech virun der Hëtzt ze schützen, sech ofzekillen. De Message vun den zoustännegen Autoritéite war kloer, Keen onnéidege Risiko agoen, responsabel handelen. Drénken, Schied hutt, goufen zu de Schlagwierder dës Woch. D'Experte ginn och dervun aus, datt d'Intensitéit vun dëser Hëtzewell, déi elo iwwert eng Woch wäert daueren, méi grouss wäert sinn, wéi d'Canicule vun 2003. D'Referenz a punkto Canicule zanter 1947. Meteolux huet eng Alerte rouge fir dat ganzt Land erausginn, d'Rettungsdéngschter hunn opgestockt, a ville Gemenge gouf et nomëttes schoulfräi, de Ventilator gouf zum Lëtzebuerger sengem treiste Begleeder. D'Sonn kënnt de ganze Moien eran, dat heescht moies ass et am Fong scho waarm an da wandert d'Sonn eriwwer. Et ännert also net méi esou vill, et ass vu moies un einfach waarm heibannen. Alt gutt, datt en Dënschdeg Nationalfeierdag war, een Dag manner Schoul, een Dag manner schaffen. A wat d'Festivitéiten ubelaangt, sou huet ee sech dem Wieder ugepasst, de Paltong blouf am Spënt an d'Kathedral gouf zu enger vun deene Plazen, wou d'Temperatur deen Dag am agreabelste war. Iwwerhaapt huet dës Woch ons gewisen, datt déck Maueren en ideale Schutz géint d'Hëtzt sinn. Fir de Rescht huet et geheescht, Fënsteren zou a Rollueden erof. Mir soen de Leit dann ëmmer, Lëft owes, wann et méi frësch ass, wann et méi kill ass, an d'selwecht mueres fréi. Déi, déi et déi lescht Deeg mat am schwéiersten haten, ware besonnesch eeler, vulnerabel Leit. Deshydratatioun ass eng vun de gréisste Geforen. An den Urgencë war eng méi lass. Opgefall ass, datt de Süde vum Land méi betraff war. Och an der Kannerklinik goung d'Zuel u klenge Patienten erop. D'Situatioun ass awer gerabel bliwwen, genuch Better bloufen disponibel. Eng Zuel erausgepickt, E Freiden huet sech d'Belaaschtung no enger Woch Hëtzt bemierkbar gemat, mat 369 Interventioune fir d'Ekippe vum CGDIS, 77 Prozent iwwer dem Duerchschnëtt. Déi heiten Hëtzewell ass wahrscheinlech 3, also sinn d'Maximaltemperaturen 3,5 Grad méi héich, wéi dat ouni de Klimawandel gewiescht wier. Dofir, de Klimawandel ass ganz kloer do a wäert och an Zukunft eis nach beschäftegen. Wéi si mer mat dëser extremer Hëtztwell eens ginn? Wéi gutt ass d'Land ginn? E Waasser vun onvergläichlecher Rengheet. Lodis, Mineralwaasser aus der Äiszäit. Wat ee Match! Dat do gëtt ee Fräistouss! Wat ee Goal! D'Emotioune kachen iwwer! 21 Etappen, 3.333 Kilometer, déi 113. Editioun vum Tour de France. De grousse Favorit heescht Tadej Pogacar. Wie kann dem Sloween d'Liewe schwéier maachen? A wéi schloen sech déi Lëtzebuerger Coureuren den Tour de France 2026? Den Tadej Pogacar ass e Vainqueur, Kim. Vun e Samsdeg, 4 Juli un, all Dag live op rtl an rtl Play. Fir Är Miwwel an Är Kichen braucht Dir eng professionell Ekipp. Miwwel Thill an Österreicher. Schéine gudden Owend. Fir de Sport um Sonndeg haut mam nationale Championnat am Cyclissem an dem Grousse Präis vun Éisträich an der Formel 1. Ma virun der Formel 1 Course ass och déi drëtt Manche vum Porsche Supercup gefuer ginn. Mat um Depart natierlech de Lëtzebuerger Chester Kieffer, deen an den zwou éischte Courssen all Kéiers an d'Top Ten gefuer war. Den Tom Nolz resuméiert eis Course vun haut a seet eis och wou den Chester Kieffer gelant ass. Bei 30 Grad an ouni Klimaanlag oder gekillte Gilet gung et op déi 18 Ronnen um Red Bull Ring zu Spielberg. Aus der éischter Rei gestart konnten déi zwee Rookien Paul Coopé an Andrea Bristot hir gutt Positioun awer net ëmsetzen, schlecht duerch déi éischt Kéier komm an no der drëtter Kéier waren déi zwee Lechner Autoe vu Marcus Amand a Robert de Haan vir. De Lëtzebuerger Chester Kieffer war vu Startplaz 6 an d'Course gaangen an hat am Duerchernee vun der éischter Ronn zwou Plaze verluer. Duerno waren d'Positioune souwäit bezunn, bei der Hëtzt huet et gegollt d'Pneuen um Liewen ze halen, bis an der zweeter Hallschent vun der Course den De Haan sengem Teamkolleeg ëmmer méi no komm ass. Um Enn huet et awer keng Attack, mee just en Ausrutscher vum Amand gebraucht, fir den Hollänner a Féierung ze bréngen. Den Chester Kieffer houng iwwerdeems weider hannert dem Championnatsleader Theo Oeverhaus fest a krut keng wierklech Geleeënheet richteg unzegräifen. Den Amand sollt zwou Ronne viru Schluss dunn och nach e Platte kréien, ass awer weidergefuer a gouf um Enn deen Zwieleften. De Robert de Haan konnt dogéint virwech fueren an eng Heemvictoire feieren, seng éischt fir déi éisträichesch Lechner Ecurie. Plaz zwee war fir dem Kieffer säin Teamkolleeg Flynt Schuring virum Andrea Bristot, deen dono awer nach eng 5 Sekonne Strof krut an doduerch seng Plaz um Podium verluer huet. Profitéiert huet dovunner de Südafrikaner Keagan Masters fir mat op de Podium ze klammen. Bei de Rookien blouf den Italiener trotzdeem op Plaz eent, virum Chester Kieffer, dee bis elo an all Manche vum Supercup op de Podium vun de Rookië komm ass. Nächste Laf an 3 Wochen zu Spa-Francorchamps. Jo, mir kommen dann eriwwer bei d'Formel 1, well och do gouf de Grousse Präis vun Éisträich gefuer, dat zu Spielberg. Mat dobäi, op mannst an der Kommentatorekabinn, den Tom Hoffmann. Gudden Owend, Tom. Gudden Owend, Jeff. Jo, mir hunn eis am Fong op eng spannend Course gefreet. Ech behaapten awer emol, esou Mëtt der Course konnt ee bëssen erausliesen oder virausgesinn, wéi et da giff ausgoen. Den George Russell, deen haut eng ganz, ganz wichteg Victoire och aus senger Siicht gefeiert huet. Jo, virun allem fir de Momentum erëm bëssen op seng Säit ze kréien. Hat jo elo keng einfache Weekend an hat immens vill Pech. Dëse Weekend hat en Chance an der Qualifikatioun. En huet jo do ënner gielem Fändel, soen ech emol, am leschte Secteur awer nach konnte Pole Position realiséieren. Mee ënnert dem Stréch huet e wierklech do Punkte gutt gemaach. Um Enn sinn et elo nach 40 Punkten Differenz am Weltmeeschterschaftsklassement. An et gesäit wierklech aus, wéi wann en déi Form elo erëm bëssen erëmfënnt an der Europasaison, fir do Punkten opzehuelen. Mee wat d'Course ugeet, jo, et huet een sech wierklech e Spektakel erwaart. Zu deem koum et net. Et war méi eng strategesch Course, wou bei deenen aneren d'Rechnung opgaangen ass a bei deenen engen net. Dorobber komme mer e bësse méi spéit ze schwätzen. Komm, mer loossen eis als éischt nach iwwert den Zweetplazéierten och e puer Wierder verléieren, de Max Verstappen, deen haut gewisen huet, dass mat him awer ëmmer nach ze rechnen ass a sou enger Course wéi dat doten. Et ass éischtens emol immens schwéier, laanscht hien ze kommen an hien ass extrem aggressiv nach ëmmer. Do huet en näischt verléiert. Nee, dat sécher net. A virun allem huet och gehollef, dass Red Bull en Update matbruecht huet. Si hunn hiren Auto verbessert. Si hu quasi e ganz neien Auto an d'Garage gerullt an dat huet ee gemierkt, dass se do an der Qualifikatioun e puer Problemer haten, fir an eng gutt Ausgangspositioun ze kommen. Mee an der Course huet e wierklech säi ganzt Talent bewisen a virun allem hu sech och net forcéiere gelooss vu Ferrari, fir do op eng Dräistopp-Strategie ze goen, wat Ferrari jo probéiert huet. An dat ass beim Max Verstappen mat der Zweestopp-Strategie eigentlech relativ relativ gutt opgaangen, mee an der Course-Performance si se relativ gutt. Och den Isack Hadjar huet sech no vir gekämpft, dat heescht den Auto funktionéiert an der Course an do muss een halt elo eben ofwaarden, wéi déi nächst Coursse lafen an ob Red Bull och déi Form confirméiere kann. Also bei Red Bull dierf ee gespaant sinn, bei Ferrari ware mer et och alleguerte, wann een éierlech ass, ob ee elo pro oder kontra Ferrari ass, huet jidderee gehofft elo no deem leschte Grand Prix, datt dat esou och virun allem vum Lewis Hamilton halt nees eng Chance ass, fir vläicht nach eng Kéier zeréckzekommen an de Kampf. Do gouf een haut elo bësse gebremst, op d'mannst wat déi Erwaardungen ugeet. Bon, gebremst ass nach léif ausgedréckt. An ënnert dem Stréch gouf een eigentlech enttäuscht, well wann ee gesäit, dass se vun de Positiounen 2 an 3 an d'Course ginn an ënnert dem Stréch just op de Positiounen 5 an 8 ukommen, dat ass eigentlech net Ferrari würdeg, well si war wierklech an enger ganz gudder Positioun hei Punkten opzehuelen. Mee de Frédéric Vasseur huet no der. Course gesot, datt een do eng relativ aggressiv Strategie gewielt huet, fir eben u Mercedes drun ze bleiwen a virun allem och McLaren hannert sech ze halen. An ënnerm Stréch ass déi Rechnung net opgaangen an dat war wierklech enttäuschend, well och beim Lewis Hamilton een déi Euphorie halt e bësse gespuert huet no deem leschte Grand Prix. Mee et ass wéi esou dacks am Sport, heiansdo probéiert een eppes, da geet et gutt, da gesäit een natierlech gutt aus. Haut ass et schif gaangen. Mee dat ass halt esou. Ënnert dem Stréch léiere se draus an ech denken, datt se dat déi nächst Course da besser wäerte maachen. Jo, an en plus, d'Saison ass jo nach immens laang. Et huet een och gemierkt, si hunn sech op d'mannst getraut, mol eppes anescht ze maache wéi d'Konkurrenz. Wann een elo de grousse Favorit hëlt, Mercedes natierlech virewech, den George Russell gewonnen, Kimi Antonelli op déi drëtte Plaz, deen ass also nach souverän virop. Jo, wéi hues de Mercedes de ganze Weekend iwwer gesinn? Richteg staark. Also dat war déi Ecurie, déi ze schloe gëllt. War elo e bëssen iwwerraschend, wann een de Verlaf vum Weekend kuckt, dass de Russell um Enn dann och ganz uewen um Podium steet, well de Kimi Antonelli war de Weekend iwwer ganz, ganz dominant an de fräien Trainingen, war permanent mat virbäi. Hat nu mol ebe Pech an der Qualifikatioun, well en am leschte Secteur déi giel Phas do e bëssen ënnerschat huet, huet seng Ronn eigentlech ofgebrach, den George Russell net, an ass ënnert dem Stréch vun der véierter Plaz an d'Course gaangen an ass um Enn nach Drëtte ginn. Méi war wierklech net dran, well muss een op deem Circuit einfach vun der éischter Startrei starten, fir iwwerhaapt mol eng Chance ze hunn ze gewannen. Mee den Kimi Antonelli huet de Maximum erausgeholl an dat ass och wat ee muss maachen ënnert dem Stréch, fir dann um Enn vun der Saison och Weltmeeschter ze ginn. Jo, well et ass jo och esou, et wär e bëssen utopesch ze mengen, datt de Kimi Antonelli elo op eemol all Course géif gewannen an do en Duerchmarsch géif maachen. Wat mengen ech fir hien och wichteg ass, ass fir einfach net auszefalen, also datt een déi technesch Problemer op der Säit léisst oder och en eegene Fuerfeeler. Feeler, dass et einfach wichteg ass, ëmmer an den éischten 3 mol unzekommen, op d'mannst dat, well d'Avance huet e jo u sech. Jo, et si lo 40 Punkten. Virun der Course waren esouguer zwou Victoiren, wou en Avance hat, wann en dann ausgefall wär. An dann hätt de Russell jo eigentlech theoretesch och nach misste gewannen. Also dat wier dann natierlech dat Szenario, wat de Russell da gebraucht hätt, fir den Ecart op de Kimi Antonelli ze reduzéieren. Mee ënnert dem Stréch ass den Antonelli nach ëmmer weiderhin an enger gudder Ausgangspositioun. A wa mer och kucken, d'Summersaison, d'lescht Saison, de Kimi Antonelli just 3 Punkte gesammelt. Bei dëser Saison ass et jo elo esou, datt e Monaco gewonnen huet an och bei dëser Course ebe Punkte gesammelt huet. Dat heescht, déi Form ass och erëm besser. En huet esou en Iwwergangsjoer gehat an de Kimi Antonelli ass wierklech ganz gutt ënnerwee. A fir de Russell gëtt et net evident, deen Ecart nach reduzéiert ze kréien. Dowéinst war et haut ëmsou méi wichteg, déi Victoire do ze feieren an och esou souverän ze reagéieren. Jo, du hues de Momentum virdrun ugeschwat. Wann ee elo no vir kuckt, geet elo relativ séier fir den nächste Grand Prix, also d'nächst Woch schonn, Silverstone. Wat kënne mer eis do erwaarden? E bëssen anere Circuit wéi dat dote elo? Jo, éischtens mol en anere Circuit an och erëm en anere Circuit a puncto Energiemanagement, well dat, wat mer elo an deene leschte Courssen net gesinn hunn, war de sougenannte Superclipping, dat heescht, wou se d'Energie erëm missten haushalten. Dat wäert zu Silverstone nees de Fall sinn. An et ass e Sprintweekend, dat heescht just ee fräien Training, ier et dann an eng Qualifikatioun geet. An do kann et mol sinn, dass de um falsche Fouss erwëscht gëss. Dat heescht, och an der Course selwer kann ee sech erwaarden, dass heiansdo méi Tempo erausgeholl gëtt, wéi een dat soss gewinnt war mat der neier Reegel. Jo, oder dass verschidde Kéiere rëm méi lues gefuer ginn, wéi dat elo bei der bei der leschter Editioun oder virun engem Joer nach de Fall war, well se einfach do mussen d'Energie recuperéieren. Mol kucken, wéi d'Formel 1 reagéiert. Si hu jo mol dacks gesot, dass se do verschidden Energierückgewinnungen e bëssen reduzéieren, fir einfach dee Superclipping, einfach e fuerchtert Wuert eigentlech, wann een dat, wann een dat héiert, fir dass dat einfach reduzéiert gëtt. An, jo, dat probéiert d'Formel 1 ze maachen. Ob déi Rechnung dann och ënnert dem Stréch opgeet, dat musse mer dann zu Silverstone kucken. Maja, dat kucke mer eis dann nächste Weekend un. Merci Tom fir de Besuch am Studio. Jo, mir maachen eng kuerz Paus an da komme mir eriwwer ënnert anerem bei den Trail des Mines an de Championnat am Cyclissem. Team Lëtzebuerg, zesummen een Zil. Weess de wat, ech muss der eppes soen. Du gëss Boma! Fir déi Momenter, déi wierklech zielen. Entdeckt de Volvo EX90. Denkt un Är Sécherheet an un déi vun Äre Léifsten. Jo, wann een déi lescht Woch eraus lafe war, huet een dat scho bal missten wéinst den héijen Temperature relativ fréi moies maachen. Haut war déi véierten Editioun vum Trail des Mines, eng Course, déi iwwert e ganz spezielle Site am Süde vu Land geet. Deemno konnten d'Leefer sech drop freeën, op Plazen ze kommen, déi ee soss net esou einfach gesäit. Bernd Thill. Eng Rucksäck hei spillen eng wichteg Roll beim Minettstrail. Dozou méi e bësse méi spéit. Schonn annerhallwe Mount virum Depart war de Minettstrail ausverkaaft. Aus Sécherheetsgrënn däerfen net méi wéi 700 Leefer deelhuelen. De President vun der Organisatioun kann sech de Luxus leeschten, hei selwer matzelafen. D'Ekipp ass arodéiert, ëmmerhin déi selwecht wéi déi, déi d'Mammutsorganisatioun, den Escher Kulturlaf, geréiert. An och zu Rëmeleng ass d'Entdecke vu kulturelle Plaze keen eidelt Wuert. De President huet festgestallt, dass en eng schwéier Streck gezeechent huet. Jo, si ass wierklech usprochsvoll duerch de Minett, mee och ganz schéin duerch déi al Tagebaugebidder, duerch déi Minièren, duerch d'Minn Cockerill, hei duerch, duerch d'Carrière vun der Cimenterie. Saachen, wou d'Leit u sech am Alldag net kënnen hin, déi brénge mir hei mat an d'Course. An da si mer erëm bei de klenge Rucksäck. Do sinn en Helm, eng Lut an eng Jackett dran, déi d'Leefer matbruecht hunn. Et geet awer net nëmmen duer, fir se derbäi ze hunn, mee se muss och liichten an dat gëtt kontrolléiert. Do si se och Gott sei Dank streng an dat ass och mat Recht, datt se do kontrolléiere fir datt jidder all Leefer wierklech déi Sécherheetsmoossnamen do anhält, jo. An dann däerf een eran an dee spannenden Deel vum Trail, nämlech an d'Minn. An do ass et plazeweis stackdäischter. D'Jackett ass fir den Temperaturënnerscheed geduecht. Wuel war et haut net grad esou waarm wéi gëschter, awer ëmmerhin nach ëm déi 30 Grad an an der Minn sinn et der 10. Dobaussen déi ganz Zäit extrem waarm, am Bësch e bëssen ofgekillt an dann esou en Kilometer virun der Minn spiert ee schonn e kale Wand eng Kéier kommen. War richteg kal an der Minn, mee et ass awer gaangen wann ee e bëssen unzitt, also et war war top. Och fir déi Rëmelenger selwer en eemolegt Erliefnis, wéi fir de Papp an de Jong, zesummen ënnerwee vum Ufank bis zum Schluss. Wéi oft schon dohinne gewiescht mat den Elteren, schéi erof gaangen mam Zuch, ass jo cool. Richteg gutt op déi Aart a Weis emol eng Kéier d'Minn ze erliewen, aplaz duerch de Musée selwer erof ze fueren, emol eng Kéier vun déi aner Säit eropgelaf ze kommen, duerchzelafen, dat Ganzt esou ze gesinn an engem anere Siichtfeld. Richteg flott, eng schéin Erfarung. Dass d'Arrivée no 3 Kilometer direkt am Ausgang vun der Minn ass, dat ass och e weidert Erliefnis. Et ass ëmmer erëm mega. Also e grousse Merci un d'Organisateuren. Ech sinn nächst Joer erëm derbäi, wann se nach eng Kéier maachen. Dann net vergiesse sech fréi genuch unzemelle, well d'Chancë si grouss, dass den Trail och d'nächst Joer schonn en hallwe Mount virdrun ausverkaaft ass. Esou gesinn iwwregens d'Präisser aus fir déi 3 éischt iwwer de 14 respektiv 20 Kilometer. D'Kreativitéit vun den Escher Organisateuren zu Rëmeleng Kennt kaum Grenzen. Perfekt! Gëschter Owend goufen am Kader vum traditionelle Beachhandball vum Standard fir d'éischt déi offiziell Championstitele vun der Handballfederatioun verdeelt. Wéinst den extrem héijen Temperature gouf den Horaire adaptéiert. Bei den Damme sinn d'Red Boys Déifferdeng Champion ginn, bei den Hären ass et d'Lokalekipp vum Standard. De Serge Olmo kuckt zeréck op den éischten offizielle Beachhandball-Championnat. Kuerz viru 7 Auer, bei ganz waarmen Temperature virun allem am Ufank vum Tournoi, ass den Elite Beach Handball Championnat um Stade Boy Konen zu Zéisseng lancéiert ginn. Mer hu geduecht, ok, esou, wann een e bëssen d'Meteo verfollegt huet, huet een awer gesinn, datt et eventuell net esou schlëmm wär owes. Et ass relativ lëfteg, also huet dat och e bëssen eng Roll matgespillt, jo. Beachhandball ass am Prinzip ëmmer spektakulär, gëtt buerféiss gespillt. D'Reegele sinn natierlech anerer wéi am klasseschen Handball. Haaptsächlech ginn d'Goler, déi aus der Dréiung markéiert ginn, méi héich gewäert. Den Ufank vum Turnéier war zimmlech chaotesch, well bei den Dammen esouwuel de Champion Diddeleng wéi och Dikrech a Réiden méi oder manner kuerzfristeg net matgemaach hunn. Et geet een natierlech dovun eraus, datt et wéinst den héijen Temperature war. De Planning huet missten ugepasst ginn, well jo 3 Ekippe gefeelt hunn a schlussendlech 5 Formatiounen aus der nationaler Elite matgemaach hunn, gouf et net eng klassesch Finalronn, mee et huet jidderee géint jidderee gespillt, wéi hei d'Red Boys géint de Museldall. D'Déifferdenger Red Boys si mat engem gudden Deel vun hire beschte Spillerinnen op Zéisseng komm a konnten all Match gewannen. An der decisiver Partie war et eng 24 op 21 Victoire géint de Museldall. Et huet ee sech net wierklech op de Beachhandball virbereet. Mir hunn eng Ekipp gemaach, mir waren zu 6 hei. Mir hunn eis gesot, mir hu Spaass. Wat herno schlussendlech geschitt, ass eis egal. Mir wären natierlech frou ze gewannen an dat hu mer haut och bewisen. Mir hate Spaass, mir hu gewonn. Preparéiert hu mer eis elo net. Bei den Hären waren all déi 8 annoncéiert Ekippen ugetrueden, och wa bei ville Formatioune laang net all déi gewinnten Titulairen um Terrain stungen. Schlussendlech koum et zu enger Finall tëscht der Lokalekipp HC Standard an dem Champion Red Boys Déifferdeng. Bei de Red Boys huet virun allem den Nationalkipper Guillaume Felici erausgestach mat sengen Paraden, mee d'Lokalekipp ronderëm dem Luca Kremer konnt sech mat 28 op 25 behaapten no enger spannender Finall a konnt sech deemno als éischte Beachhandball-Champion an den Palmarès androen. Natierlech stolz drop, mee et ass och just de Beachhandball, dat ass fir Spaass. Dat ass all Joer ass de Spaass gewiescht, dëst Joer ass natierlech bësse méi méi seriö wéinst dem AXA Elite Cup. Ass schéin ze gewannen, och géint d'Red Boys, de Champion, wéi der gesot hutt. D'Gewënner konnten hir Trophäen entgéint huelen an nach bis méi spéit an den Owend feieren. Schlussendlech war et deemno e sympathescht Event ginn, ouni gréisser Problemer, mee et war ee mat verschiddene Bedenken eragaangen. De Bilan ass positiv, wann ee gesäit, wat am Virfeld Craintë waren, Spekulatiounen en vue vun der Sécherheet hei vun de Spiller. Ech mengen, de Standard huet en enormen Effort gemaach, fir d'Recommandatiounen anzehalen. Mir hunn de Programm gewiesselt, mir hunn déi néideg medezineschen Zoustand heihinner gesat an am Virfeld huet dat natierlech elo Friichte gedroen. Et ass net utopesch, datt no dëser éischter offizieller Meeschterschaft déi nächst Joren eventuell eng Beachhandball-Nationalekipp an d'Liewe kinnt geruff ginn, bei Dammen an Hären. Gëschter gouf am Härebasket zu Steesel e Galamatch gespillt. Ugetrueden ass d'Lëtzebuerger Nationalekipp mat Max Logelin, Alex Laurent a Co. Géint eng All-Star-Auswiel, bestoend aus fréieren Non-Jicl-Spiller, déi zu Lëtzebuerg wunnen. Am Virdergrond stoung awer net nëmmen de Basket um Terrain, mee virun allem d'Lutte géint de Kriibs. Yannick Gross. Iwwer 4.000 Euro war gëschter den Owend beim Galamatch tëscht den FLBB Hären an den Team Stars zesummekomm. Gesammelt goufen dës Sue fir d'Fondatioun Kriibskrank Kanner an organiséiert gouf den Evenement vum Steeseler Spiller Scott Morton. Dat heite läit mir immens um Häerz. Ech an den Assistenztrainer Kevin haten ee Kolleeg, deem säi Jong u Kriibs gestuerwe war, an dat just mat 3 Joer. Esou Evenementer hat ech och an der USA organiséiert. Mee ech sinn elo zanter 14 Joer hei, ech wëll einfach eppes zeréckginn. Et ass ëmmer gutt, Sue fir de gudden Zweck ze sammelen. Si maachen dat Richtegt an hëllefe Famille fir d'Traitementer ze finanzéieren an duerch déi immens komplizéiert Zäit ze kommen. All klengen Deel, dee mir oder Supporter do bäidroe kënnen, ass immens vill wäert. Fir d'Lëtzebuerger Nationalekipp, déi mëtten an hirer Preparatioun fir zwee ganz wichteg Matcher doheem an der Coque géint den Aserbaidschan an Nordmazedonien ass, war et trotzdeem selbstverständlech hei unzetrieden. Wou de Scott mech gefrot huet, konnt ech net nee soen. Ech mengen, datt dat vu senger Säit aus eng immens Initiativ ass an ech fannen dat wierklech flott, wéi en dat gemat huet. A fir eis war et och gutt, eng Kéier elo e bëssen ze testen, ier mer en Donneschdeg spillen. Op der anerer Säit vum Terrain stoung dann Team Stars, fir dat et aus dem Organisateur a Spiller Scott Morton senger Siicht zimmlech einfach war Spiller ze fannen, och wann déi meeschte professionell Spiller de Moment net am Land sinn. Déi meeschte Spiller si scho bësse méi al a si si scho méi laang an der Liga mat dobäi. Ech hu scho laang mat hinne gespillt a fir si ass dat heite wéi et doheem. Jidderee wunnt hei an der Géigend an 't ass wéi eng Famill. Vill aner professionell Spiller sinn elo leider schonn zeréck an d'Heemecht. Einfach waren d'Bedingungen um Terrain awer net. Et war an der Hal op d'mannst genau esou waarm wéi dobaussen, wat och fir Upassunge beim Oflaf gesuergt huet. De Ken an ech haten eng kleng Diskussioun fir de Match méi kuerz ze maachen, vun 10 Minutten op just 8 Minutten pro Véierel. Mir haten och en Timeout ronderëm d'véiert Minutt, fir datt d'Arbitteren a soss jidderee konnt Waasser drénken. Immens vill drénken, Elektrolyten, voilà, richteg iessen, voilà, aus der Sonn eraus bleiwen, wéi laang, dat heescht, mir hunn dat elo gutt, gutt gemeeschtert, mee et ass jo och net den éischten Dag, wou et elo richteg waarm war. Dowéinst ass et fir eis elo haut, war dat nach, dat war och en Test, wee weess, wéi waarm et en Donneschden ass. Ausgoe sollt de Match um Enn 67, 67. E gudden Test fir d'FLBB Hären, déi e puer jonk Spiller agesat hunn an awer och missten d'Matcher d'nächst Woch am Hannerkapp behalen. Dowéinst hu mer och haut relativ vill vun den Haaptleit ewech gelooss, well mer net konnten de Risiko agoen. Trotzdem sinn ech frou, wéi et gelaf ass. Mir hunn e puer gutt Jonker, déi gutt gespillt hunn. De Match war intensiv, et war elo keen All-Star-Game an voilà, ech mengen, datt et fir eis eng gutt Preparatioun fir den Donneschden ass. Am Virdergrond stoung haut awer net d'Resultat um Terrain, mee d'Freed bei de Supporteren a Spiller an natierlech virun allem d'Ënnerstëtzung vun der Fondatioun Kriibskrank Kanner an hirer Lutte géint de Kriibs. Zanter en Donneschdeg stoung zu Mamer den nationale Championnat am Cyclissem um Programm. Wéinst de Wiederkonditioune goufen d'Coursse vum Samschdeg all ofgesot, ma haut konnt de Programm awer praktesch komplett duerchgezu ginn. D'Course vun den Häre gouf awer ëm een Tour gekierzt. De Moien war et awer als éischt un den Dammen an do huet sech jiddereen op en Duell tëscht dem Nina Berton an dem Marie Schreiber agestallt. De Max Becker war bei dëser spannender Course mat dobäi. No dem Contre-la-montre en Donneschde goufen haut déi nei Championen op der Strooss gesicht. Bei den Damme war et virum Depart déi grouss Fro, ob d'Marie Schreiber fit genuch wier, fir d'Nina Berton ze klappen, oder ob d'Berton no hirem éischte Championstitel bei der Elite en Donneschde kéint noleeën. 5 Minutten no de Junior Hären ass et zesumme mat de Juniorinnen, Masters an Dammen ouni Kontrakt fir si op den 9 Kilometer laange Parcours ronderëm Mamer gaangen. 9 Tier stoungen um Programm an déi sollt ee gemittlech ugoen. Sou gemittlech, dass d'Junioren d'Damme schonns fréi iwwerronnt hunn an d'Dammecourse huet missen ugehale ginn. Zu deem Moment hate sech Schreiber, Berton a Wenzel zu drëtt ofgesat, et sollt awer ouni de Virsprong vun den 3 weidergoen. Nodeems een dann awer nees ënnerwee war, waren et d'Marie Schreiber an d'Nina Berton, déi sech vun hirer Konkurrenz konnten ofsetzen. De Virsprong sollt dann och ëmmer méi grouss ginn op e Grupp, an deem d'Elena Lopes als eenzeg Juniorin nach mat dobäi war. Déi zwee un der Spëtzt hu gutt zesummegeschafft, soudass et um Enn zum Sprint koum. Deen d'Marie Schreiber knapps virum Nina Berton konnt gewannen. De Championstitel deet natierlech gutt, ech si frou fir dat ze verteidegen. Mee wat méi gutt deet ass einfach eng Course ze fuere mat bëssen engem gudde Gefill. Voilà, ech lafe mer selwer bëssi hannendrun déi lescht Zäit esou an dowéinst sinn ech frou dat ech.